Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lulu o Me, aso 3, 2023. E faaopoopo e le Atua i le faitau aofa'i o aso o le soifua le mamalu o le atunuu, i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapua'i ma nai o latou faletua, ia aemaise foi ia afioga i Patele ma Tamaitai Sa, le maualuga o le Ekalesia, le maualuga o le mamalu o Samoa i tupu ma ee, tama ma tinā matutua, le aosinasina, le atunuu seia oo lava i alo ma fanau. Viia le Alii, faaopoopoina pea o le faitau aofa'i o aso o le soifua, ia aemaise foi le malosi e auauai mai pea i tino, mafai ona faatino ai feau ma galuega e pei ona masani ai. Malo le tapuai, malo foi le maleifua mai i lenei taeao matagofie. E faafeiloai atu la i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, ia aemaise foi le afioga ia Patele Marcus Hazelman, lau susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katanari, Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le Afifio Faatui Tootoo Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, ia ma le maleifua mai i lenei taeao fou, e Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le tau a le HRPP, Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faletauloa Manu Woods Salele ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Good morning. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Susuga Tuilaepa Faiai ma le Faletua ia Maugamu, good morning. Fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta. Alofi Pole Patuu ma le faletua ia Viena. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, talofa Ailini. Telesia Sekolati Kato'o, Sekolasiti Kato'o, good morning Telesia, ia viia le Atua i lenei taeao fou. Aolele Matapula, Seumālua Fereti Fuga, Sovale Faalavaau ma le nofo a alo. Fetalaiga ia Tiotio Inuuese Paula Banks, Julia Moli, Selina Aling Nahio, ia aemaise foi le faletua ia Elisapeta Marceline Maria Akiau, good morning. Sina Lei Burton, pea foi le afioga ia Nanai Faumuina Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu, Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, se foi Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, good morning. Vaasili i Fiti, Fulisia Inuaitele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau Talofa Matau, Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden, good morning baby. Pea foi Toalima Pope ma le faletua ia Faiainoa, morning Noa, Papalii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, le susuga ia Papaliitele Moagutia Punaolo Tago ma le faletua, tama matua ia Tapuai le Fau ma le, ma le tausi ia Pepa, Talofa Pepa, Faletagoai Farani Swan ma le tausi ia Feao, Faanaea Upo le Vavau Aii ma le tina ia Faamalu, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning. Tuuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, pea foi Tauetia Taafuasua ma Roini. Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Celestina. Stevie Upati, good morning Stevie. Mati Malaga o Ma, Fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, good morning. Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fumaono ma le faletua ia Diane, Vaitovi Filemoni ma le faletua, ia aemaise la le ia tinā single ia o le tatou mafutaga ia Tiosa Faatonu Niumata, talofa Tiosa, Atalina Patiole Sitaoa, Henu o Tagavai ia Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao Maumau, Toa Mataio Onosai Tufaanatu, Eti Maulalo, good morning. Pea foi Solomona Solomona, Susuga ia ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Petronia Salele, Meni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva, pea foi le susuga ia Leuii ma le faletua, Ia Peta Salue, good morning. Tama matua ia Seiuli Lagolago, Seiuli Alii Lagolago, Finau Moni, pea foi ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, good morning. Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu, Peretiso Moevao, good morning. Vafuta mai i Kalaisetete i Niu Sila. Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Tatiti Moki Siota, ia aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hido, mafuta mai Faaala i Palauli. Olomanu Usini ma le faletua, Livingstone Auelua Piu Weaver, Tuala Maria Blakelock, aemaise le tina matua ia Silulu Elia. Good morning Silulu. Faigafa Misikei Enelico ma le faletua ia Ana Vaosa, Lofiposi ia Moape Ilua ma le tausi ia Rosita, Namulauulu Tiumalu Esera Liufau ma le faletua, Toesulusulu, a Pea foi le afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Situila. Tauaami Tuanai Fesili ma Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, le fetalaiga ia Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga alii Mafuta mai Sagone, Eseta Tamala, good morning, Matafeo Ramota Hilton, le faletua ia Laine Leata Tipi, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafa Sefulu Pauli Ului, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline Ross Tuiletufuga, afioga ia Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania Sinaolevaiana Uliuli Tavai Lifaloa Afa, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, pea foi le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, mafuta mai Hawaii ma le Ekalesia Ruti Hio, Katolito Samoa i Ruti Hio, le fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia ma le nofoaalo, malo lava le tapuai. Pea foi liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart, Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofoaalo, aemaise foi le tapuaiga le sao ia Taumanupepe Sopo, Tafea Maalii Togatuki, ma le faletua ia Peka Parker Togatuki, malo lava le soifua maua. Le tatou faatalofa faapitoa le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani, Samau ma le tausi ma le aiga alii, viia le Atua nei taeao fou, aulia manuia mai e lau fetalaiga ma le tausi ma le aiga alii, malo le onosai, ia malo foi le loto totoa. Luga o le matou mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailagi, faafetai foi le fiafia e avea nei polokalame ma ua ata faasolo, le maua outou suafa o le agaga faaaloalo e faafeiloai ia te outou uma. Malo le usu, malo foi le soifua maua i lenei taeao fou, aemaise luga o le matou api o foliga i le faafeiloai mai o le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga. Ia ua fai lava si malulu foi o lenei taeao, e le i oo mai le winter a ua malulu. Medusa Glory White, talofa Maota o Viiga, ma le Viiga, ia, ma Blue Heart, lagolagoina le tatou HRPP, 100% le lagolago, faafetai tele. Arieta Safiu, lea foi ua mafuta mai. Fono Iakopo, taeao manuia i lua afioga lenei taeao. Toleafoa ma Ainuu, Blue Heart, lagolago le HRPP. Faalua Keaula, laina o Blue Heart, laina o le tapuaiga, ia aemaise foi le lima matua, fia lima matua lau kenge, lua, lima, fiku, oka. Ia, viia le Atua i lau Afioga i le faletua, ia, o lo o faailoa le maualuga o le alofa le Atua mo oe ma le aiga alii, viia le Alii, ia, aemaise foi le lagolagoina o le tatou polokalame ma le HRPP. Seneue e Pati Punimata, taeao manuia i lua afioga, Maota o Viiga, ia ma Blue Heart lagolago le tatou HRPP. Fetalaiga ia Asiata Kitiona Tuimauga, faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa ma le Susuga i le Tausala Ainuu, malo le soifua manuia, malo foi le onosai ma le lototetele, faauiina le amiotonu ma le faamaoni, faamanuia le Atua i le polokalame God bless. Ia manuia foi le aso i lau fetalaiga. Tiosa Faatonu Niumata, good morning dear Ainuu ma le Afioga Toleafoa. Malo le Malo le usu ma le faamalosi, manuia le polokalame lenei taeao and God bless. Ia, laina o Blue Heart. Lagolagoina le tatou HRPP, viia le Alii. Willie S. Papalii, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou i lau susuga Taitai o le polokalame i lenei taeao fou, faafetai tele lava Willie, ia manuia foi lou aso. Sinalei Burton, viia le Alii i lenei aso fou, maota o viiga, faamanuia le Atua i le polokalame, God bless, ia o le Blue Heart, aemaise le tapuaiga, faafetai lagolagoina HRPP. Joe Lui, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao fou, manuia le polokalame, faafetai tele, manuia lou aso Joe. Eteuati Faatupu, soifua manuia, lua vaa le vaa seelua mo tatou polokalame nei taeao fou, viia le Alii, alofa tele atu mo oulua, manuia lenei aso, laina o Blue Heart, laina o le tapuaiga, ia aemaise foi le faangiagia o le tagavai o si tatou atunuu, ia viia le Atua, faafetai Eteuati, manuia foi lou aso. Mokesita Lotomau, taeao manuia i lau Afioga Toleafoa faapea le tausala Maota aemaise le Afioga i le Taitai Sili. Manuia le polokalame, God bless. Lagolagoina le HRPP, ia e ala i Blue Heart, viia le Alii. Aperamo Tuiga, soifua manuia i lua afioga i lenei taeao. Viia lava le alofa o le Atua i le soifua tautua si o tatou atunuu e ala i lua polokalame. Agalelei pea le Atua maua le malosi ma le tofa faafoe ai le polokalame o le tapuaiga Blue Heart mai Niu Sila i Manurewa ma le lima matua, ia, faailoa le maualuga o le agalelei o le Atua mo Aperamo Tuiga ma le aiga, ia, aemaise foi le lagolago a le HRPP, faafetai tele, manuia foi lou aso. Fuga Jesus, good morning, my beautiful, viiga le Atua, pea le au faafogafoga le Afioga ia Tuilaepa Sailele, Lauofo ma le Ataatanoa, ia se i uma na ai lau vaku sau kālā, ia, mo le tapuai a le HRPP, faavae i le Atua Samoa, faafetai tele Fuga Jesus, ia manuia foi lou aso. Tina matua ia Seumālua Fereti Fuga mafuta mai Alaska. Good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, faatalofa atu, Suafa manumalo Iesu Keriso, lua afioga i lenei taeao fou faapea foi ona ou faatalofa atu i le Afioga i le Taitai Sili, Doctor Tuilaepa Sailele, viia le Atua a ia faamanuia tele le tatou polokalame i lenei taeao, lenei taeao fou. Ia utupupu tele mai, kaliga ma kele mai ai ma le, ma le au milomilo upu, ia manuia le aso, God bless, alofa tele atu. Tapuaiga, ia aemaise foi lagolagoina i Blue Heart, faaagiagia tagavai o si tatou atunuu, ia viia le Atua, faafetai le lagolago malosi i le tatou tama ia Papa Setui. Asapese talofa maoti Samoa viiga o le Atua malo i lau Afioga i le faamalosi e tauia lava e le Atua lo oulua tautiga i aso uma alofa atu mai Wellingtone Niu Sila o Blue Heart laina o le tapuaiga 100% le tapuai i le HRPP ia aemaise foi le tatou Maota nei viia le Atua. Ma Maumau Salafa. Good morning i lau Afioga Aulelei Malo le tautua, manuia le polokalame i lenei taeao matagofie, tapuaiga ma Blue Heart, lagolago le tatou HRPP, faafetai Maumau, manuia foi galuega o lenei aso. Rina and Lucky, malo le soifua maua Toleafoa Ainuu Mike, ataatanoa faapea le tatou Malo faaaloalogia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, manuia le tatou polokalame, God bless. Tapuaiga Laina o Blue Heart, faaagiagia le tagavai o se tatou atunuu ma le lima matua i luga, 100% maualuga o le alofa o le Atua mo Rina, ia aemaise foi le lagolagoina o le tatou HRPP, viia le Alii, HRPP Heart from Okelani, New Zealand, o tahuhu lea e faalogologo atu ai i luga o le o le truck. Ia ave faalelei lou loli te i ua ua ave faalelei lau sa Rina and Lucky i lenei taeao te i ua ua lua fetaui ma se ma se kiwi. Limu Fonoti, Fautuaalii Talataina, malo le soifua maua lau Afioga Tausala aemaise Afioga Toleafoa alofa atu ia oulua ma le polokalame le aufaigaluega Mike ma le Afioga i le Ataata Noa morning from Auckland i Keua i gale mafuta mai ai ia Limu Fonoti, ia faafetai tele Limu, manuia foi lou aso. O le matou au tusitusi lea, Toleafoa, ua mafai ona mafuta mai lenei taeao. Ia a o le agaga faaaloalo e le tuua lava le faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia a o le faauluuluga foi o le aiga malosi, le foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, ia a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta i lalo o le taitaiga a le Afioga i le tatou Tama ia Patele Marcus Hazelman. Malo soifua Toleafoa. Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie le fou o le Atua ua tatou mafuta ai, ae nuu faatasi foi ma tatou paaga masani ai le tatou polokalame. E i ai le manatu e tupu pea Iesu, e fou pea Iesu i aso uma lava. E i ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai lena ua uma ona e faafeiloai foi i le paia lasilasi o le tatou mafutaga i le aso foi lenei o le aso tatou te mafuta ai foi ma le Afioga i le Taitai Sili, ia po o le Afioga foi ia Papa Setui pei ona lausilafia ai, ia aua foi nai fesili masani foi ma tulaga e update mai ai foi tama ma tina matutua. Le agaga lena o fiafia ai foi i ofi nei ua sau foi le malulu i totonu o Sini i Ausetalia, ia e le avea lea ma mea o le a faapena ona faavaivai ai tatou, tatou te mafuta i le taimi nei. Mo sia laolao lelei mai le Atua e faapena ona faafusia ai tatou, faamalamalamaina ai tatou ia tatou lototele. E tupu lava Iesu, lona uiga e faifaimalie, faifaimalie, faimalie, e iu lava ina matua manino le mata o le vai e ala i le tatou finauga o tatou tinaaiga uma mai tatou te mafuta faatasi ona o le tatou fiafia saili le amiotonu le Atua aua se manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia o le agaga fiafia lena i ua e faatalofa mai foi nei tua le vai, ia faapena faaopoopo se agaga o Toleafoa ma le faaaloalo lava. Malo Toleafoa, a tatou te le i o i se viiga o le Atua, ia, tau tulituli foi le tatou taimi, ia, ona o taimi Samoa o fai ai si vave tele. Ia, a o le faasilasilaga lea mo le fanua e fia faatau atu, tasi le eka, tasi le eka o le fanua lea e fia faatau atu, e $280,000 Samoa, ia, po o se ofo foi e taulatalata ane i ai i lena tau. Ia, e mafai foi ona faatau tai kuata eka, $75,000 Samoa, e latalata la i le 200 mita mai i le Ekalesia EFKS o le pitonuu o Togo, Saleimoa. Faafetai le fetalaiga ia Namulauulu Manulele Fuiono i le numera o le 685 75 79 856 ma Namulauulu Manulele Fuiono 685 75 79 856. Ia, mo nisi faamatalaga se tele, ma o tatou ia i Niu Sila, Amerika ma Ausetalia, fia maua se fanua, latalata ane lava i 200 mita agai i le Ekalesia EFKS o le pitonuu i Togo i Saleimoa. E NU, o le fetalaiga ia Namulauulu a Manuele, a Manuele Fuiono. Ia, o le tele nai tagata i nei o lo o fia maua ni latou fanua, a, ia, tatou lava lea e nofo i fafo, a, ia, e faafesootai le susuga ia Namulauulu Manuele Fuiono, ia, pei o le fesoasoani atu lena i nuu. Mike, aemaise viiga o le Atua, tatou felosipi faatasi ai i lenei taeao, a o faasauni le malu taeao. Sa. Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Faleseela, Toleafoa, ia manuia le upu a le Alii pei ona matagofie ai pese mai Faleseela. Faafetai lava i Nuu mo le avanoa ua tuuina mai foi e faapena ona faaleo ai foi se manatu, ia po o se agaga foi i le Afioga Paia i le Atua aua le malu faaleagaga o tama ma tina matua si o latou polokalame, ia faapena lava ona tatou fiafia tatou te fetufaai so o se mea o i ai se toatasi po o se toalua e tautau ai le suafa o Iesu, o lo o faapena ona mau faatasi ma i tatou. Malo lava le soifua ma le lagi e mama. O le aso lenei o le aso 3 o Me i le 2023, le aso foi lenei e masani ona fai ai le upu foi lea a tatou, ia, tatou faatalitali ia i le aso 3 o Me, ia lea lava tatou oo tonu mai le aso 3 o Me le 2023 tausaga lena. O le tatou tala po o se tatou mea o le a tatou agai ai i lenei taeao, ia tatou faatuatua i le Atua ae le o le tagata. Ia tatou faatuatua i le Atua ae le o le tagata. O le tatou tusi faitau maua mai lea le muamua Korinito, a o lona mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 4 e faagata mai le 5, faamolemole Ainuu pe mafai ona e fofogaina. E le i sauni atu foi lau upu ma lau talaiga i upu malie o le poto o tagata, ae peitai o le faasino mai e le Agaga Paia, e le Agaga ma le mana, ina ia leai lo outou faatuatua i le poto o tagata, a o le mana o le Atua. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lona Afioga. Ua aumai se tasi o vaega ia o le tala ia Paulo ma Korinito e faamatalaina ai ia i tatou ma tatou malamalamaina ai le taua o le faatuatua i le Atua ae le o le tagata. O le agaga maualuga o se manatu o lo o fia faaali, po fia faaalia i le tatou mafutaga, e le o le poto i upu, ae o le faaaliga a le Agaga Paia e ao ona tatou faalagolago i ai. O lo o aumai ai i i se vaega e tatou foi mataala ai, e le o le poto i upu, aua e tele tagata o le poto ia e tautala i upu. A le agaga le faaalia, po o le faaaliga o le Agaga Paia e ao ona tatou faalagolago. Lona uiga, aua ne i tatou faalagolago ma tatou seetia i ni upu a se tagata, ae tatou faalagolago i le agaga, le Agaga Paia o le mana lena o le Atua. O lona uiga, ia aua ne i tatou faalagolago pe tatou te faatuatua i le poto o le tagata, a ia tatou faatuatua i le mana o le Atua. E i ai la le tusi faitau lea na faitauina a tatou faalogologo i ai. O lo o faamatalaina malosi mai e le Aposetolo o Paulo, e le gata i le tatou tilotilo faale-mafaufau e uiga i nei talaiga, a o le tau faasoasoaina o le talalelei i totonu o tatou olaga. E le faigofie le galuega sa feagai ma le Aposetolo ia Paulo. E lua ni mea tetele e ao ona tatou mafaufau ai pea, a faasolosolo le tatou talatalanoa mafaufauga faaleagaga. O le mea muamua, o le faatuatua i le poto o le tagata. A o le mea lona lua, o le faatuatua i le mana o le Atua. O fea la o mea ia e lua e tatau ona tatou faatuatua i ai? O le tatou faatuatua i le poto o le tagata, pe tatou te faatuatua i le mana o le Atua. Tele o taimi sa tatou faamatalaina ai le poto, tele o mau a le Afioga Paia le Atua ua uma ona tatou talatalanoa ai, a ua toe aumai ma toe faamanatu mai ai tatou nei taeao ma le Aposetolo o Paulo. O le faatuatua i le poto o le tagata, po o le faatuatua i le mana o le Atua. Lona uiga e le mafai ona e auauna ni Atua se lua, e tasi lava le mea e tatau ona e alu i ai, po o lou faatuatua i le mana o le Atua, po o lou faatuatua i le poto o le tagata. Se i tatou o la e faamatala le faatuatua i le poto o le tagata. Nai mea laiti ia o lo o faapena ona i luma o tatou i le tele o taimi tatou te faasoa ai, o le faatuatua lea o tatou i le poto o le tagata. Se tatou talatala i le faatuatua o le poto o le tagata. Manatua foi le tatou, o le poto lenei lalolagi, o le valea lea i luma o le Atua. Manatua foi le tasi foi nā mea sa tatou talanoa ai, o le poto o lenei lalolagi, o le valea lea i luma o le Atua. Auā ua tusia, e maua e ia o e popoto iā latou lava togafitiga. Faamauina lea i le muamua Korinito, lona mataupu e 3, o le fuaiupu 19, o lo o taatia le mau lena. Faafaigofie ai ona tatou malamalama i le eseesega o poto ia. O le poto o le lalolagi, o le vale lena i luma o le Atua. E silasila ma iloa uma e le Atua Lona Agaga ia auala piopio o le poto o le lalolagi. O le poto valea lea a le lalolagi, lea na faatino ai le tatou Faamasino Sili iā Satiu le talepeina o le tatou Faavae. O le poto la lena a le lalolagi, a o le valea lena i luma o le Atua. Ma faaaoga ai loa le soli faavae ma le soli tulafono e taitaiina ai le tatou atunuu i le taimi lenei. Lea ua tatou malamalama o le poto valea lena a le lalolagi, lea la ua taitaiina ai nei tatou ma le tatou atunuu e le faigamalo agasala po o le faigamalo soli faavae toe soli tulafono. Aua ne i tatou tei, o mea nei ua uma ona tutupu. Tatou te ofo i lenei faigamalo agasala i le tatou tamaitai Palemia ia Fiame Naomi ma le faigamalo i lalo o le faleie, le mafai ona latou taitaiina le tatou atunuu i lenei luma. Se luma i na amataga tele a o sina mio mai mua mai le lalolagi atoa. O le poto valea lava lea e tasi na toe aveesea ai le malelega o le ao o le tatou Malo. Le Afioga ia Tuimalealiifano, te i lava ua aveese lana malelega. Lea la ua tupu mai ai, ua le fealofani ma vevesi aiga, aemaise si o tatou atunuu, ua le fetautalaai. Totonu o Ekalesia ua le lelei ni mea. Aisea? Le taimi lava na aveesea ai le poto lea, le Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo, lana malelega, a na tumau pea lana malelega i lana faatuatua i le mana o le Atua, manu e le faapenei ma tatou vevesi. O le poto valea foi lea o lo o soli faavae ai le tatou Fofoga Fetalai ma se pau 94 i Tulafono Tumau a le Maota Fono o le Palemene o Samoa. Se vaai le matautia o le poto o le tagata, po o le faatuatua o le tagata. Lea ua faatuatua mai le toatele o le atunuu i nei tagata, a ua le faatuatua le mana o le Atua. O le poto valea foi lea na faatau ai le tatou Sui Palemia ia Tualapogi Fasio ua pako, lea ua pako se tasi o papalagi. Matautia le faatuatua i tagata. Na tatou talanoa i le aso ananafi le toasa o le Atua ua tatala, ioe, e faamaasiasi ai tagata nei. O le poto valea lava lea o lo o tauto pepelo ai pea Laauli ma fai ana polomisi pepelo i le atunuu, o le a tufa atu outou miliona e pule ai outou, ae leai se miliona ua atoa, na o pepelo ma miliona pepelo o lo o lagi pea. O le poto valea lava lea o lo o lagolago malosi ai faifeau a le FAST le faigamalo o le agasala. Talofa e nai faifeau. O le poto valea lava lea o lo o pepelo ai le au faasalalau a le FAST i le tatou atunuu pele. O le poto lea e mafua mai i le faatuatua o tagata i le tagata. O le poto valea lava lea ua matua taugata ai le soifuaga ae le iloa fai se fuafuaga na o le mala papala lava. Ma le tele naua o nei mau poto valea ua salalau ia Samoa ua fanau mai ai le faigamalo agasala. O nai mea na e faamalamalama ia i tatou le matautia o le tagata e faatuatua le tagata. Faatuatua i le poto o le tagata e fua mai ai ni mea mataga ma le toilalo popo. Ae le i tupu i ia tausaga a o tulai mai le HRPP ma le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. Tatou faatuatua i le mana o le Atua, o le mana lea a le Atua e tatau ai ona tatou finau i Lana amiotonu i totonu o si o tatou atunuu. O le mana lea, lea tatou te finau ai i aso uma, Aso uma, aso uma, tatou te finau i le mana o le Atua. O le amiotonu lea o le Atua. A tatou maua le tatou atunuu le amiotonu o le Atua, o se atunuu matuā manaia le tatou atunuu. Ae le gata i lena, lelei mo le taimi mulimuli o le tatou malaga sa. O le mana foi lea a le Atua e mafai ai ona tatou toe faafoi si o tatou atunuu i le fealofani ma le feoeoeai ma le fealolofaai. Ioe, a tatou faatuatua i le mana lea o le Atua, pe tatou te faatuatua i le Atua, e mafai ona toe faafoi si o tatou atunuu. E mafai ona toe faafoi si o tatou atunuu i le vaitaimi o le faigamalo o le HRPP, le sologa lelei, aemaise le malupuipuia o le tatou Faavae mai tausaga e tele ua tuanai. O le mana foi lea a le Atua e mafai ai ona tatou tuliesea le tatou Faamasino Sili, a tatou loto e tuli, tuli ese. Pei o le tatou fai atu i le pese foi lena, tuli ese Satani, soli. Ioe, tatou o e fao mai tatou meatotino. Ia tuli ese, faamavae ma lana, ma alu ma ave lana faaiuga soli faavae toe soli tulafono. O le mana foi lea e mafai ai ona tatou aveesea lenei faigamalo soli faavae toe soli tulafono i se taimi o luma. A tatou faatuatua i le Atua, i le mana o le Atua, aua ne i o tatou faatuatua i le tagata, o lena e mafai ai ona fai mea uma nei. O le aano atoa o le tatou faasoa pei ona taumafai le aposetolo o Paulo e faailoa mai ia i tatou i lenei taeao i le Korinito muamua, mataupu e 2, fuaiupu e 5 faagata ma le fuaiupu e 4 faagata ma le 5, e le i sauni atu lau upu ma lau talaiga i upu malie o le poto o tagata. Ae peitai, o le faasino mai o le agaga ma le mana. Ina ia le i ai lo outou faatuatua i le poto o tagata, a o le mana o le Atua. Lena e taoto le i ai le mau lea e taumafai e faamatala. Ua toe faatepa tatou i le aposetolo Paulo i lenei taeao i le matautia o mea na lauga ai ma upu na talai ai se feau. Tatou toe manatua pea le faaaogaina e Laauli o le upu faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e mailei mai ai le faatuatuaga a le atunuu ia te ia ma le Vaega Faaupufai o le FAST, ae solipala le faatuatua o le atunuu i le Atua. Vaai la oe i le poto o le tagata. Lea ua faatuatua ai tagata i nei tagata, a ua le faatuatua i le Atua, a ua faaaoga le suafa o le Atua e mailei mai ai le faatuatuaga o tagata i le Atua e mai ia latou. Ua avea upu suamalie i le folafolaga pepelo o Laauli ma ana miliona ua oole ai le atunuu, faaaoga ai loa ma le suafa o le Atua o le faatuatua. E mafai ai loa ona seetia le mamalu o le atunuu ma na iu ai loa ona latou faatuatua iā Laauli ma le fasa ae tuu le Atua. Vaai le matautia tele o le poto o le tagata. Le poto lea o le tagata lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le vale na i luma o le Atua. E te faatuatua loa le tagata e mafatia loa. Ae faatuatua le mana o le Atua pei ona tatou talanoa ai, o lena e te savali i le auala sao. Seetia ai ma le tele o faifeau, talofa i nai faifeau ua seetia i le soli faavae toe soli tulafono i luga o le pulelaa ma le fata faitaulaga. O mea ia o lo o tutupu, na o le tatou alolofa. Nai faifeau, ua lape le latou silasila, ua lape le silasila a le aufaigaluega totofi o lo o lagolagoina Laauli ma le FAST. Lea ua toe maua e faifeau. E aoga, e aoga, na o le Atua lava e te fefe ai ma e manatu ai. Afai o sese, toe liuliu le tofa. Ioe, e le maua nei se tali, e maua luga le tali, toe liuliu le tofa. Ua faaseseina e Laauli le faatuatua o tagata i le Atua ua avatu ia te ia ma ana folafolaga pepelo. Lea ua afaina atu ai uma lava tatou aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua, ona o le le lava o le tatalo ma le mafuta i le Afioga Paia a le Atua, o le mea lena ua tupu. Toe tilotilo, Aua le mā, o le mā o le mea o le tiapolo. Toe tilotilo, e le aoaia e Lapuaata ma Faiga. Na o se tuualalo a le Maota o Samoa Viiga o le Atua i faifeau o lo o lagolagoina Laauli ma lona faaaogaina o le faatuatua i le Atua e faasese ai le atunuu, ia faatuatua atu ia te ia ma le FASA, ae tuu i tua le Atua o le Atua o le atunuu. O le tatou Malo faaleagaga lena mo lenei taeao. Talosia le Agaga Paia e faamatala loto ia i tatou lana amiotonu. Faafetai aunuu, faafetai tele mo le avanoa. Malo saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Faafetai foi mo le malu taeao aua foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu i le tatou polokalame masani pei ona fiafia i ai. Ia e tuu atu lava i ina e faalautele lava i tagata ia. Ia afai foi ua tumu le lalolagi i le au fia popoto, le au faafia popoto, ia ae tuu le poto mai le Atua, ia e manaia maua le avanoa e toe liuliu le tofa e pei ona saunoa i ai le fai polokalame i lenei taeao, e le aoaia e lau puaa lau puaa. Ia ae o le upu a le Atua, ia o le upu mo tatou uma lava, e aoga e aoai, e aoao, e faatonu, ia ma faaleleia ai foi o tatou ala i le amiotonu, ia e pei ona fai mai ai le Tusi, Viia le Alii. Talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua e salani ai foi lana upu, ia ona fesootai atu foi lea i Samoa e tusa ma le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili. Iesu e, Iesu e, ou te fia fai o lau taulama ia te oe. O lau, o lau taulaga faafetai i lou alofa ua mai. Taulaga ia ae le tusa Iesu i lou alofa mai, alofa mai tau o se, tau o se mea e iloga ai, o lou matua faafetai. Ae fai, ae fai ia se feau, a o mafaia e tatau. Malo alo, malo alo faafua mai, atoa lou maliu e ola ai. Taulaga ia ae le tusa ai, Iesu i lou alofa mai, alofa mai tau o se, tau o se mea e iloga ai, o lou matua faafetai. O la ua, ua tuuina atu mai, o a'u atoa e auauna ai. Le tino, le tino ma le mafaufau, o lou alofa ua ua naunau. Taulaga ia Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese o le lesina o le filemu i Ruti Hill, Katoliko pei ona outou faafogafoga mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Aiono Naioti, Dr. Sailele Malielegaoi i lenei itula o le taeao, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu i lau Afioga. Mike. E faaleotele lava ni mea o tutupu. E pei o le event o lo o aafia ai le atunuu atoa. Ia, o le itumalo o le Afioga i le Alii Archiepiscopo. Moi ia, ma Tailiga. Moi. Ia, lea la e i ai le faamoemoe o le Aso Toonai e fai ai ona toe sauniga. Talie lava. E fai ai Mulivai, ia, ona ave ai lea o lona tino maliu i luga i le nofoaga lea o le Katoliko, o lo o alaala ai foi e teu ai i ina. O le tulaga la lena o lea ua faatoa taunuu mai ananafi mai Niu Sila, ia, ma agai ai foi le Ekalesia i ana sauniga lotu, pei o tulaga masani. Ia, o pei o le o le mea pito taua lena o lo o tupu i tatou atunuu i lenei foi vaitau. Ia, ae o outou i Ausetalia, o lea tou te lalata atu i le lalolagi tele, e tele ai pea ia tala e na tou te maua, ia, e ono faatupu manatu i le talanoaga i lenei taeao. Malie lava. Ia, aemaise foi la ia le anoano foi o le aufaifili. Ma le aufaitala faatupu. O le tala faatupu. Ioe. O le tala faatupu la lata mai nei a tala tuananafi. Ua ou tei ai. Fai mai ua malepe le matou vaega. Ia, ae pei e sau ia Ale le lafoga lena. Ia. Ou te le ou te le ita ai la, ae na ou ata ai. Malie lava. Ua ou nofo lava ma ou mafaufau alofa i le tofa ia Ale. E le, ua te i lava ua vevesi lona finagalo i nei mea. Malie lava. Talu ai le nofonofo lava, te i ua avaga lona finagalo, ma alu ese. Aua o le vaivaiga lena i le tulafale lena. E avagavaga gofie le lona finagalo. Avaga atu i i lea mea, avaga ane i lea mea. Ia, le tulaga la lena, e leai ni mea faapena, o lea matou te talie ai. O le a faapefea ona o ese ma le vaega, o le vaega ua iloga lana galuega. Malie lava. Malie lava. Ae o isi vaega o la e tau sue se mea e tau ai latou mo le lumanai. Moi lelei. Moi lelei. Ia, o le tulaga la lena, e peiseai, e le la foi la ua aveese ai lea mea. Aua e leaga e i ai lava foi tagata e alu atu loa lava lea tala mosooi. Ia, ona talitonu foi lea i ai. Malie lava. Ae o le tulaga lena e leai lava ni mea faapena. O lea lea ua taoto a tatou taulelei. Moi lelei. Moi lelei. Taumafaiga Saunoaga lau vaega Afioga ma le Tatai agai Sili. atu i le lumanai. Ia, o le tulaga la lena. Faateesega mea ma le ma le faalavelave ia te oulua. Ae pei ai nisi mea na tou faalogo i ai. Ia, Ia, o tatou le toe talanoa i lenei taeao. Ia, ona o le e le mafai foi ona alofia le agaga loto momoia foi o paia lasilasi foi o tama ma tina matua o le tatou polokalame, ia ua vili mai nei ia te au se i logo atu ia a talatalanoa i le teisa po o le a ea lenei mea. Sa ou taumafai lava la ou te tali faapea, leai, o lea ua malepe le vaega a Ale a ia, ia o lea ua malepe le latou toatolu, ia pei o lea ua faaui mai luga o le luga o le Vaega Faaupufai o le HRPP, a o lea ou te iloa, o le latou lava toatolu lea na saunoa ai le susuga ia Ale. Ia a faapea o lena, ia ua matou iloa pei ua tau faaletonu le toeaina, talu ona aveese ma outou, ae talu ona vaai atu i le iuga o le faamasinoga, lea ua latalata mai ata o tauleia. Ia ua lelei, o le a faaseeseina, leaga e tatau lava ona mention mai e lau Afioga i le Taitai Sili i le nofo filemu, leaga e eseese tagata. O isi tagata e malamalama, o isi tagata e sau loa se mea pei o le aoti. Ia a lea lea ua faafofoga tatou, fai mai le Afioga i le Taitai Sili, ia, faatea ese i lea mea, leai o lo o, a tatou vaavaai atu lava lava o lo o saofai mai ma alaala mai le Afioga i le Taitai Sili, ia o lena e iloa ai le mautu o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le isi la mea lea matou te fia fesili atu ai, se le a ea le vaa lea na faalogo atu faapea na sau mai lava i Amerika Samoa sau alu i Savaii? E pei e foliga mai ia matou pei lava lea ua amata ea le 7 aso o le visa lea e faalogo atu ai, po o le a ea le sao. A fia sau lava la se vaa sau lava leai ni pemita mea faapena lau Afioga i le Taitai Sili. E i ai tatou Tulafono mo le puipuiga o Samoa mai le osofaia e ni tagata solitulafono. Ma le aumai o ni vaa e aumai ai ni fualaau faasaina. Malie lava. Malie lava. Ia ma ni meatau foi. Ma o le solitulafono le sau o se vaa i fafo, ae le i maua le faatagaga. Ua solitulafono lava. O lea i le pule o le taulaga ia powers e arrest ai. Malie lava. E loka ai vaa faapena ma molia tagata solitulafono. O lea la e oo mai nei, o lea ua iloa le toatele. Ae pau lava le mea lea e fia faalogo i ai, o fea, o le a le mea a le Malo lea e fai i ai. Malie lava. Ia, o le isi rumor, fai mai e aafia ai ma Minisita. Oi sole. O le isi lena rumor, e aafia ai ma Minisita i le aumaiga o le vaa lea. Afai la o latou nei o le Malo e puipuia le atunuu nei i mea faasolitulafono, o fea la le mea e tua i ai le atunuu. Malie lava. Aemaise pe afai o aumai ni faga ma ni marijuana ma ni fualaau. O ai e toe aafia i i? E aafia i leoleo. O le fesili, o a mea a leoleo fai i i? O a mea a leoleo ua fai i i le mea lea? Pe afai e alu atu i luga le faatonuga, o lona uiga e le toe malu se Samoa. Malie lava. E le toe malu foi ni Malo mai fafo. Pe afai ua oo atu i ai ma le malosi o le Malo. Aemaise o lea ua i ai tagata i totonu i i, sa i lau Kapeneta. O le mea lea na alu ese ai le isi. O le fiu e fai mai ia te au, ou te faaaogaina leoleo e fai ai se mea faasolitulafono. E le gata la i le vaa lena, ae i ai ma le vaa Saina la lea e tutu i tua i Satitoa. Malie lava. Malie lava. Ai foi la na laga e le afioga i le sui usufono, fetalaiga ia Faleomavaega, ae oo mai nei e le se tali ua avatu. La lea ua feoai solo ai Saina i tua i Satitoa. Ae o a latou mea na aumai i totonu o le atunuu? Malie lava. O mea na o lea e fia malamalama i ai ia le toatele lea ua iloa mea ia ua tutupu. E le mafai ona sau se vaa mai Pagopago ma afea ina ia aunoa ma se faatagaga. Ae e fia iloa foi po o a mea na aumai ai, a o ai na faapogai. Malie lava. I mea ia. Ia o lea e fealuai solo lava tala mosooi e aafia ai ma Minisita. Ma nisi o Minisita. Ia, o le aoga lena o le tou leitio. E lena e mama atu ia te outou ia faamatalaga o mea ia e taofiofi. Malie lava. O le sau ai lea o outou, a o lea foi e fia iloa e matou. E fia maua tali mai le Malo. A o le mea lea e tupu ua na o le gugu lava le mea lea e tupu. Alofa. O le taua o le itu lea, mo le faafogafogaaga a le atunuu atoa. Le taua o le galuega lea e fai e au ma le Vaega Faaupufai. E fesiligia ai le Malo i gaoioiga o le latou faiga. Malie lava. E tatau ona faamatala i le atunuu. E le o tauaso le atunuu, la e tilotilo i ai i mea nei. La e tilotilo i ai i mea nei. Ia, o le tulaga lena, e faamalo foi i lo outou laga maia. O lea e fai ai suesuega a faipule. O le tatou vaega. Malo. O lea e tusi mai le matou vasega faailoa atu i le Afioga i le Taitai Sili ua ova tele lou aulelei i lenei taeao. Pei ua e toe laitiiti mai. E ese lava mea la e matai e le matou vasega. O lea ua saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, ia o le agaga lena. Talu ai o lea na e saunoa matou pei e tele foi nale, a o nei, o lo o tafu ai le afi. Ia le ala foi lena matou te tapa atu i lau Afioga i le Taitai Sili, i sina ou faamama-avega i le afi lea e sasao ia matou i fafo nei. Ia, o lea la ua avatu le isi afi lena, le tele o mea o lo o i luga o upega tafailagi. Ia tatou see mai i le vaega lea lau Afioga i le Taitai Sili. E avatu lava le si tala fiafia. Faatoa maliu atu nei ia Seumanu. Sa oo mai i le maliu o lona uso. I Falia, Seumanu Falia. O lena la na ou taua i ai, o le a ou fofogaina foi outou e le afe mai o Tofa ia Siomanu. Faafetai lava. O la e tou te galulue faatasi. Moi. I le a foi polokalame o le Maota o le Samoa. Tatou leitio ma TV. Malie lava. Ae e i ai lava le mea lea ua mautinoa. O le tele o tagata ia ua malaga mai i nai vaiaso nei ua mafai ai ona omai faalavelave ma asiasi mai aiga. Ae pei sa i ai so latou talitonuga i mea ia sa talau atu e le Olapi Malie lava. ma le FAST. O le matua vevesi lava o Samoa. Moi lelei. A lea la ua omai ma vaavaai i le matagofie o le atunuu ma le tele o suiga ia ua modernize ai le taulaga, aemaise le matagofie o le tausiga o mea nei o malae o nuu ma le manaia o auala e femalagaaiga. Ua sui atoa ia le latou talitonuga i le tala taufaaleaga ma tala sese sa avatu. O le latou manatu, o le matua tau o Samoa vevesi. Leai se filemu. Ae omai i inei, e leai lava ni mea faapea. Moi lelei. I le malosi o le taufaaleaga ma tala sese sa avatu i fafo. Malie lava. O le tuualalo foi lena i le toatele o tatou e a foi e fia malamalama i le sao o mea o lo o avatu e tagata i inei, faasese ai o tatou tagata i fafo. Moi lelei. O le malaga mai. O le malaga mai ma omai e vaavaai. Ona latou iloa ai lea le tele o le tau faasese lea e fai nei. Moi lelei. Ia, o tasi lena faaopoopo atu i tatou mataupu i lenei taeao. Faafetai, malo saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili. E momoli foi alofaaga i le tama ia Seumanu Matamua Faali'a, ia o lo o tapuai foi ona faiva aua foi le malaga atu i tuatuagia foi a le aiga i Samoa. Ia manuia lona nofo ai i Samoa mo lenei taimi. O le agaga lena lau Afioga i le Taitai Sili e taua ai tele e te le o mauaina mai le mafatia o matou nei i lea mautala ma lea mautala ma lea mautala, a lea matou te iloa o lo o to'a lelei Samoa. Ia, o lea la ua e saunoa tonu lava i le mea lea e tupu. O matou i nei, o le tele o le tagata a le vavave ai ou pepa, ia, ua sese mai le mamalu o le atunuu, aemaise lava matou nei i Ausetalia. Lea la ua talu ona tatou talatalanoa ma lau Afioga i le Taitai Sili ma tatou faasoa, ua pei ua toe malamalama uma ai lava tagata, ua leai, ua tau leai la le mea na, na o le tolu lava polokalame lea e faia i le talaiga pepelo. Po ua le agai atu i lau Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, ae pei ua agai mai ia te au, ia ma le Susuga ia Ainuu. Ia ae maua ia, o tagata o le Atua. E fiu e agai mai, e maumau le taimi. Pei o le tali atu lea lau Afioga i le Taitai Sili, a agai atu foi ia te oe, e maumau le taimi. O lea la ua oo mai i le taimi lenei, malo lava, faafetai le agalelei, ua avea lou talatalanoa mai ia matou, ia ua tau alu ese le afi lea e tafu ia matou i fafo. Ia, o le a see atu le isi matou fesili i lau Afioga i le Taitai Sili. E faapefea mea lea ua faalogo atu lea ua faatea nisi o tagata faigaluega ia ua faapea e le o faia ni latou galuega a o la e maua latou totogi. Ae faapefea la ia tagata ia lea e maua latou tupe ae leai ni galuega o faia o faipule ma tulaga i le latou poloketi lea. O le a se faatusatusaga a lau Afioga i lea mea? O le mataupu lena o lea e o lo o finauina pea e le asosi o tagata faigaluega. I. Aemaise lea ua lea foi ua maua, ua kasii ia totogi o le aufaigaluega a le PSC. Le aufaigaluega lea a le Komisi e pulea tagata faigaluega a le Malo. O lea la e fesiligia. Aisea ua fai ai siitaga faapitoa mo latou? A o lea e nonofo fomai, ua leva ona aumai latou talosaga. Malie lava. Teine fomai. O le tele o directors o faalapotopotoga a le Malo i pulega, ua leva e le i toe maua ni a latou alauni. A o lenei e alu lava le faaalu tupe. A o lea e le o maua totogi o tagata nei ma siitaga. Ae pei e ai filifili le faiga. Malie lava. O faaiuga a le Malo. E fai mea faapito. E te tō lava lou pulou i le tautua Malo ma le tautua atunuu o tagata faigaluega a le Malo. I le onosaia pea, aemaise o le tilotilo mai, e tau le maua ni Minisita i inei i le malaga, malaga, malaga. Malie lava. Malie lava. I fafo. Ma tetele a latou alauni e maua i faigamalaga nei. Tau le maua ai ni numera e fono ai le Kapeneta. O le mea pito taua lea i so o se taitai o le Malo, ia aua ne i soona faataga ia Minisita e malaga, ae le maua le fuainumera e fono faatopetope ai le Kapeneta i so o se mataupu ua moomia se faaiuga vave. Taimi nei e le o toe mafai ona fai mea na. O le mea foi pei e foliga mai, a fia alu lava le tagata ua alu. E tele lava le ia fesili ia e tulai mai i le le talafeagai o faaiuga fai. E pei lava ona ou fai atu, o le matua maoae o le fai mea faapito lea ua aliali i le taimi lenei. Moi lelei. E oo lava i mea ia o a foi o le faiga o kalomua. Ia fai ni kalomua. E fai ni kalomua. O kalomua, o le 10 tausaga e tapena ai. Malie lava. Malie lava. Lea le aufaifaatoaga e toto ia mea ia, a oo loa i le faaaliga faapitoa faatoaga, e faaali uma ai ia seleselega a itumalo uma, ona omai lea o tagata e aumai ai a latou faaeleeleaga. O talo, o taamu, o ufi, o manioka, o fai, o koko, aumai foi ma lafumanu. E fai le faaaliga, ona o atu lea o tagata e faatau. Samoa atoa e o atu e faatau. E i ai taimi e aumai uma ai ia oloa mai Savaii i Upolu. E i ai taimi e fai ai i Salelologa ona o atu foi lea o Upolu i Savaii. Malie lava. A o le mea la lea ua fai, ua fai faaitumalo. O ai la e o atu e faatau mea ia a le aufaifaatoaga? O le fai i le taulaga e omai uma i ai tagata i le taulaga. A lea la fai i le nuu. Ia na ona lea o mea fola. E le toe ifo le nuu e toe faatau a latou a mea. Ioe. O maugu a mea Ia ou te uma. le iloa ia pe na tofa po o le a le mea mo mea o tofa ia e faafoe ai faaiuga nei. A o le mea sili ona maoae, alu alu uma nuu i le mea lea tupu. Na ona tau mai lava o outou le vaiaso lea. Ia fono loa le nuu, ia tatou e fai pei ona fai e le isi vaega le la. Ia o loa faatau mea i le taulaga. Ona avatu lea i o e faa, ae toe o atu foi le Malo toe avatu tupe i ai. E matautia le mea lea. Mo mea o le fai mea faapito ma le ole ole o tupulaga. Malie lava. A o le mea sili ona matautia, la e malamalama, e talie ia. E a manatua tama la e tua, o matua polokiki ia. E vaai mai loa lava i le polokiki lea e fai atu, taaalo mai foi ma latou. Moi lelei. Ia, uma ane, ua na o le alu atu o tupe a le Malo. A o faapefea le miliona lea? O le a le i atoa se miliona. Lale foi e oo i tagata ia e a foi lea ua leva ona tagi mai, ia e oo lava i le Palemene. Ua le mafai ona alu ni asiasiga a le Palemene, a komiti i tua, e avatu e o i Savaii ae taofi, ua leai se tupe. E oo i fonofono a komiti la e fai nei, ia, ua fiu isi komiti e saili i le faletupe, po o avatu siaki, e leai se mea. Ua leai ma se mea. Ae pei lava o le timu foi lea e pau i tua o le pako. E pei lava e leai lava ma se taua i le Malo. A le tulaga la lena lea ua e aumai, o lea ua sii totogi o le PSC. A o lea e faatali fomai, e la ua o ese isi fomai. Talofa e. La ua ese. Tasi lava le fomai maka e Motootua. Ia la foi faamavae alu ese. O le a la le tulaga o tagata faaletonu maka? Talofa e. E matua le malamalama i mea ia tupu nei. Moi lelei. Ae o le talatalanoaga lea e fai, o lea e momona koe ma le fautuaga. Malie lava, faafetai. Le Malo silasila i mea ia. Ma soso ese ma le mea lea o le fai mea faapito. Malie lava. E le o le mea o le Malo o le tiapolo e fai mea faapito. E le o ni e le o ni aga ia faakerisiano. Moi lelei. O le fai mea faapito. Moi lelei. Ma le fai ma se kau i ai. Moi lelei. E le gata i lea, o le malosi o le manao lasi o latou e faia tonu ma toe o e faatino galuega e faaaoga i ai latou kamupani ma latou o. O isi, e le i faia i le olaga atoa ni auala. O lea ua vaai ua i ai kamupani a le vaega lena. Moi lelei. O uo a Minisita. Ia, o tulaga na o lea e i ai le tatou Malo. Ia, e lelei lava le silafia. Moi lelei. O mea ia e tutupu. E leaga o le taele a po o le fatu o Tulafono a le Alii, o le alofa. Malie lava. Matua leai lava ma se alofa o ka ui i mea ia e faatino i le taimi nei. Malie lava. Malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, pei o le agaga foi na le isi vaega na avatu ai le fesili, ona e le gata i le alolofa i nai tagata faigaluega ua fiu e faatali ia, ua lusi foi a latou ovataimi ma tulaga faapena, ia ua le gafatia le tau o le soifuaga. Ia, ae se i vaai foi la i le Malo i le tele o fale ia ua uma ona fai i le poloketi lea, o la e totogi tagata e leai ni galuega. Pei e foliga pei o lena la lea e avatu ai le fesili, po o fea o i ai le amiotonu o lea, lea ua saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, tuuese le manatu faapito. Afai, afai e faigofie tele e le Malo ona solipala ma ia tatau au ma Leala. A o tagata sa taitaia le Malo. Malie lava. Sa galulue ma latou ia e faauluulu i ai. Afai la ua faigofie ona aveese ia matou aiatatau i lalo o le Faavae, ma soli ai ma le Faavae, ia, o le a la se mea e toe taofiofi ai? Moi lelei. Afai taatilotilo atu le atunuu e e tauto i totonu o le Palemene ma tuu le aao i luga o le Tusi Paia. Moi lelei. Ae avatu ia molimau o suafa e faatauto ai se e foi e le o suafa ia na palota ai. O ai la toe esi? Moi lelei. E le toe fefefe e tasoli Tulafono. Moi lelei. A o le mea ou te maofa ai, se a saofafai mai nei saunigalu. Oka, oka, oka. Se pei ni agelu. Ua pasi mai tua agelu. Ia. O le ala lena o le avatu o le matou faafetai i lau Afioga i le Taitai Sili, se mamanu, se mamanu le Vaega Faaupufai a le HRPP ma lau Afioga o lo o taitaia, se mamanu si o tatou atunuu. O le ala foi lena e avatu atoa ai le 100+ le faamalosi aemaise le lagolago o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, tama ma tina ma tupu ma ee o le atunuu i lau Afioga, lea ua e saunoa tonu lava i ai. Ia, e toe foi tasi atu lava le matou fesili, aua o lea ua matou faalogo faapea o le a fai atu foi le Fono o Samoa, Samoa ua atoa ea po o le a ea, po o Samoa le atoatoa e fai i Savaii. A o lea la ua matou iloa o le vaa la lea ua alu atu, ua alu atu i Savaii. A o le fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, e faafefea ae te i ua mapuga mai se misela aua o lea e sasao le misela i Tutuila? O le a se silasila mamao a lau Afioga i lea tulaga? Matautia. O lea ua tupu le misela i Tutuila. Ia, e ui lava foi ina o lea matou te i inei, e matou te faalagolago lava i faamatalaga e aumai mai le soifua maloloina. Ia, e oo mai i le taimi nei, o le matua tele lava o lipoti ia e sau i le tele o faaletonu a vaega o le falemai. Lea ua tatou malamalama lelei i le leai o ni fualaau i le tele o gasegase, ma ua feoti ai tagata i le le mafai ona maua fualaau, aemaise fualaau o le suka. Ia, lea la e tatou te maua faamatalaga. Ia, e oo foi la i le fale failele ma le tele o le faaletonu foi o lo o i ai i le fai ma pe ia mea nei o le ea faamalulu. O mea nei, o mea e le tatau ona tupu i le mataalia o le Matagaluega ma faafou mea ua faaletonu. A tutupu mai loa la ia mea nei o faamai, e tatou te faalagolago lava i faiga faavae e faataoto mai e le falemai ma le Malo. Ae i le taimi lenei, Ia, na o le tatou tapuai lava ma tatalo, ia aua ne i ne i tele ni tagata e toe pisia talu ai o le faatamala, aemaise o le faaletonu o togafitiga. Malo. Ia, ona o le matou popolega pe na fai ni siaki a lau vaega i atu le vaa lea na alu atu i Amerika Samoa. O le a see atu le matou fesili e tusa ai foi ma le tatou Tulafono lea faatoa uma ona pasia, ona o le, o le, e i ai nisi o sui usufono ia na o ese mai le HRPP, ua faapea e i ai latou faasilasilaga foi lea e mafai ona fai saofai i fafo e na ona inu lava o le ipu i inei ae avatu le tupe i Samoa e lesitala ai le matai, ae i le Tulafono lea na e tapenaina ma tapenaina e le HRPP ma pasia, o lo o faamamaluina ai tulaga lea le se i toe faasao mai le mea lea lau Afioga i le Taitai Sili, o lea E le i aveesea ai le Tulafono. Ia, e le o aveesea le Tulafono. E tatau ona fai le na usu le nuu. Tatau na usu le nuu. Tatau na usu le nuu. I. O e i ai ia tatou tagata ua o atu fai ia saofai i fafo, ae le i usu le nuu. I. O le solitulafono le mea lena. Moi lelei. Ma o le tele lava o taimi e maua ai tai. E manatua foi e o tala e le fai vae ae lealea. I. E pue lava i tai ia le au cowboy ia o fafo. I. Fai ai a latou saofai ma maua ai latou tupe tele. Ioe. Ona omai loa lea e nofonofo. I. Ia, ae le ave i tai aua e avatu loa i tai maua ai. I. A o la le e sasa le lauga a le matai lea na fai fafo ma le manatu ua le sikala. Aua e le mafai ona le sikala. I. Seiloga e faatumu le pepa a le pulenuu. Malie lava. Ona ave ai lea i tai e faamaonia ai na fai le saofai. I. Ia, a le tulaga la lena, a o le tele o nei mea, na ona uma ai leai ni pepa e faatumu. I. E ona foi mai lea o le matai sao o le aiga ma le taga ua tumu. A. I. Ma ataata foi lele. Aua e te iloa lelei e le i a foi, e le o ni matai moi. Malie lava. I. Ia. E masani lava la ona sau faasalalauga a le Ofisa o Fanua ma Suafa e faamanino mai ai le vaega e tatau ona saofai ia le sui e inu le ava. I. Lona uiga e le taga foi lea mea o le sui momoe. O le a foi lona uiga, e le taga foi lea mea o lou telefoni i lou atalii la i o i Peretania. Vai, la i se isi lau ava. I. Aemaise 10,000 lena e fai ai ia lafo toeaiina. Ia na mai loa la e te au e le sao. A. Malie lava. I. Ia, ae le mafai ona aloaia e le Faamasinoga. Matagaluega o Fanua ma Suafa. I. Ia. Ae aoga foi lou talanoa mai ai. E lapatai ai ia i latou. I. Pe a o atu la tama o le ata i nei. A. O le a fai tou saofai i ina, ona manatua lea. Ona e sue tupe ai le tagata lea alu atu. E le, e tatau ona fai, na omai e fai nei le saofai. I. Ona usu ai lea o le nuu. Aua e le usu loa le nuu, e le aloaia lena matai. Malie lava. Moi lelei. Malo. Ia, ona o lena e i ou autafa le ataatanoa le tesa, ia pei o le suafa foi o le afioga foi a ataatanoa le tesa le e le fai, le fai nei. Ia atonu e, la foi faalogologo mai le ataatanoa le tesa, Ia e tilotilo ifo i le tulaga lea o nei matai, se ta te ofo i lau Afioga i le Taitai Sili, ae le ni tamai matai. O nei ia matou i nei, a e le maua le matai maualuga e te le matai. Ioe, ua iloa e tagata le eseesega o matai. Ina o matai e gata ai matai lea e salalau i fafo nei. Ia ae tatau foi ona tou fiafia aua o nei lea e tasi lava le faalagilagi o le matai e oo i luga i le 10,000 lana siva Samoa. Ia, a o le Tulafono lava le Tulafono, tausi le mamalu o measina o si o tatou atunuu. Malo, faafetai le le tumau. Sa i ai le sa i ai le mea na tupu i le tausaga e 67. I. O lea la e piliaki vaai. Kolone. A o lea foi e fai suaga a tufuga Upuola Efi. I. Maisi le laulau e le mamao i le RSA. A faapea lea o le tala a tufuga. Oe, a maga ae alu ifo le milionea lea o vaai ma te fetaui, ia, e kaukau foi manaia fano. O la la e pue mai e vaai o la e e a foi e faauma lana taaloga piliaki. I. Savali mai lava vaai ma le kiu, saofai i le mea lea e i ai ia kupo ia tufuga fai loa i ai. O lea ua ou faalogo i lau i lau lui lea na aumai ia te au. Mo lou silafia, e le i i ai sou manatu ou te alu faiga palota lea o le a alu malai nei. I. Ae talu ai ua e luia au, o lea la, o le a fai le ta taaloga. I. E atu loa vaai toe alu ese. Ia, oo loa i le taimi o campaign, taimi la lea na o matai. I. E na o matai lea e tauva. A. I. E le taimi lena e le i faataga ia taulelea. O le o i la i Vaisigano numera 1. O le aofai o le o lisi palota na i ai i le palota lea na muamua atu, na o 107. I. Matai. 107 matai. Palota lea o le o le 65. A. I. A lea la ua oo mai loa i le 67, o le a toe fai le faiga palota. Ia fai loa le tauvaga vaai ma tufuga. O le faamatalaga la vaai ia te au, taimi foi lena e le i mautu lelei ia le resitala. Ae alu atu lava ma lau lisi, o au matai ia, avatu la talia. I. E le pei la o aso nei e matua fai lelei le suesuega. Ia alu loa ia vaai. Ua sau ma lana pick up, tutu i le uafu ma le tanoa ava. I. O le alu atu lava o lea teine, o lea kam, o le alu atu lava o lea, o lea taulealea taofi. E te fia matai, i, ia la faaigoa oe e Lautalie, inu lau ava lea. Lea la lesitala oe, o oe o le matai o i Vaisigano. I. Ia, alu, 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 alu. A. I. Close loa. E tapuni ifo. 2,295 le aofai o ua oo i ai matai. Mai le 107 i le 1,295. I faiga matai o le tala la e ova i le 500 ia palota Vaai. Vaai. Ae ova i le 400 palota Tufuga. A Tufuga. Ia o le eseesega la lena, leaga malo ai Vaai. O i ina la lea na amata mai ai loa mo mea o mea foi e, o matai palota. E lea e te fesili atu toeitiiti lava laau uma o le vao ua faamatai. Ona fai loa lea o le matou faaiuga ina ua matou tulai mai, e tatau ona fai se fofo. Aua pei ua ula tagata i matai o le atunuu, talu ai mea ia o matai palota. Ua fai faaopoopo matai ina ia palota ai. O le fia malo. Fai ai loa le matou iuga, o le a tatala le palota. Lona uiga, e te le tau alu e fai sou igoa matai ina ia mafai ona e palota. Ma mafai foi ona e alu e avea oe ma sui tauva. Ia le matou tala i le 91, amata mai ai loa ona goga i i le mea ua le toe tele ni matai fai. Malie lava. I le puipuiga o le faamatai. Ae peka, i le 8 tausaga pe a talu ai, ia ua te i lava ua oso le faamai matai. Ou te manatua le matai sao lea o le sa faasalalau mai. O le tofilau, e ova i le 300 ia tofilau ua fai. Malie lava. Ia, e manatua la e aofia ai foi ma suafa tetele ia. O le Tuala ma le Sala. Moi lelei. Le anoano o le mau Tuala ma le mau Sala, le mau Tevaga ma le mau Vaifale. Ia koe faaopoopo atu ai ma le anoano o le mau Leaupepe ma le mau Aioga. Le mea tonu lena lea na fau ai le Tulafono lea sa pisa ai. Ona ua tele ia faalavelave tutupu mai i le soona fai o mea nei o matai. Moi lelei. Ae o le mafuaaga o le mea lena, ua fai lava si greedy, ua fai lava si greedy ma le manao lasi o le sao po o sao ia nei. Ona faapea loa la ea, fai ni tatou matai se 100. Malie lava. E tai 20,000 a le tagata. Manatua la, a 20,000 a le matai, e 2 miliona le tupe e maua. Moi lelei. Tele. Ia atoatoa uma latou saofaga. Ia ona avatu loa lea i lima o le sao po o le toalua. Ave na o se 5,000 e fai ai ia lafo o le nuu. Ae poketi uma le ia le tupe. O le mea la lea ua tupu, ua sue tupe ai ia isi sao. Moi lelei. I le taimi lenei. Lea la ua toe oso le faamai. Le faamai lea o le a foi o le faatupu o matai. O le mea la lea ua oo tonu lava ia Samoa le mea foi lele. Ua too many chiefs, no Indians. Ua na o sifi, sifi, sifi ua tau leai ni Initia. Ia o le mea la lea ua tupu nei. Ke o ka faalogo atu. ua fai le saofaia lea, 100 e mai mai fafo. Ko 100 e mai mai fafo. Ia, le mea la lena ua tupu, omai le fia selau o Initia mai fafo. Faamatai o. Ae na o le nofonofo lava o le matai sao ma faatalitali le taimi e oti ai. Ua lava si ana tala. A. A, mea la lena lea na taumafai i ai le Tulafono lea na isa e le toatele. Malie lava. A, mo mea o matai sao. E, ona o faamasinoga ma fetauaiga ua tupu mai. Aemaise o le matai o le fai atu e sao ia i inei, ae taofi mai se tamaitiiti faatoa 27 tausaga lea na ave i ai le matai sao. Ah. Ua le mafai ona gaoioi tama ia i inei. Moi lelei. Ia, lea la na fai ai lea o le teuteuga lena a le Tulafono. E i se faiga, a oo loa i matai sao, a, po ua lava se lima, se i tau taofiofi e faamamalu ia, ia le faamatai. E manatua la, tasi lena mea na matua ita i ai le FAST. Ioe. Ioe. E outou faalogo mai la i faulaiga faiga matai a le au FAST ia ua fai. Ia, Pei o le mea la lena, ia, e i ai le Tulafono o diminishing returns. O le faatele o mea e meme'i ifo ai i lalo le tau. Ah. O le tele o suafa matai e meme'i ifo ai i lalo le taua. I lalo le tau, lalo ma le taua. E tai pei lava o le mea lea e tupu i aso nei. O le tele o le aoga o le vai, e inu ma ola ai tagata. Ola ai ia. A o le a le tau? Toeitiiti lava leai se tau. A o lenei mea o le auro e leai se aoga, ae talu lava e seasea maua, ua te i lava ua oso ai le value o le auro i luga, ae leai se aoga. Malie la. A tausami e se isi e ola ai. A o le vai e maua ai le ola, o le matua taugofie ona o le tele. Lea la e i ai le Tulafono lea o le economics, o le diminishing returns, law of diminishing returns. O le tele o mea e i ai, e pau ifo ai i lalo le tau, a le ma le taua. A le koe taua. E tusa lea ma le Tulafono o aso oge ma aso mau. A mau loa, ua tifato ifo i lalo le tau o oloa. Ua tele. Tau o mea maka. Ae a tau leai loa, ua oso i luga. Taimi la lenei, i le kaukau e, i, ka, i Savaii, e $30 le kaukalo ae na o le 3 kalo. E outou faafogafoga mai la i le mau kalomua e fai nei. Ia, lea na talanoa mai le isi Savaii ia te au ananafi. O Savaii ua, ua 3 kalo i le $30. Malo. Ia, e taua foi lena faamatalaga ua avatu. E malamalama ai foi le tatou atunuu i le mea lea ua tupu, ua tauau lava ina agai atu tatou na o sifi, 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 a ua leai ni Initia. Ia, ona o le atunuu o tatou o le atunuu o sifi. O tatou e fai tatou. E le ola ai se Initia i le tatou atunuu. Ia, pei o le ala foi lena avatu se... Ia, ia lelei. A, e manatua foi e le mea matautia e na fai e le tatou Alii. A. E tatau ona faapea, o Iesu o le Atua o le sifi o sifi. E na afio mai lava ia le sifi o sifi, fulufulu vae o lana, lana au aposetolo. Mulumulu vae. E ma ua tele magoago ia afioga a le tatou Alii. e faamanino mai ia na sifi. A fia sifi ia faaauau, alu i lalo. Malie lava. A fia muamua, mulimuli. Ma tautua. O le mea lea ua tupu nei. Ua leai se sifi o toe fia alu i lalo. Ia, o le isi ma'i lea ua i ai nei, ia, lea ua fai le Tulafono e, e atu i Samoa. A o le mea lea ua i ai nei, na o le atu lava i Samoa, fai saofai, omai loa e leai ni pepa saofai. Omai loa i inei, pau lava le mea ua inu le ipu i Samoa, a ua le toe tea foi i le lusikalaina. Aua o la e iloa e lusikala loa, ia laku loa le taofiga a le mamalu o isi tagata o le aiga. E le a la silasila lau Afioga i le mai lena, lea e tele ia matou i inei. Ioe, ua uma le fai le saofai, ia a. E i ai se tasi au uo ua oti. I. Faasuafa loa i le latou aiga, e toatolu ea latou faasuafa. I. Ia. Na ona uma ona suafa o loa le isi toalua le isi tala la suafa. Ae fealualuai lava le alii lea, e le i lesitalaina lona suafa. I. Ia, alu atu loa le faasalalauga. Fai loa le faamasinoga. Toe soloia ia le suafa o le toalua lea na lesitala. I. A, a, a o lea e leai se mea na faia i le alii lea e fealualuai, aua i lalo o faamaumauga a le Malo, o la e taulealea. Malie lava. I. Aua e le i lesitalaina le suafa, ae a alu lava i le latou nuu, a, e alu atu lava saofai i luma, ma aloaia e le nuu. Aua e le o tilotilo le nuu i se lesitala, pau lava le mea, o la ua uma fai lana saofai i totonu o le nuu. I, na tonu lava. E pei lava la o se mea ula le igoa foi lea na fai. Ia, ua toe ala o au lea e faasaosao i le aiga. Ae talu ai le fia popoto o le au polofesa lena, ua o lesitala. Ia, a o au ia, ou te le i lesitalaina lou igoa. E moni la ou te le o matai i pepa a le Malo, a o lea ou te matai lava i le matou nuu. Ia, lea la ua malamalama atu lena mataupu, ia aua e le mafai lava ona ogaga le mea lea, o nai matai uma ia o lo o tautua i nai o latou nuu ma aiga, ia o lea foi e tautua lava latou, ia o le agaga lena, talu ai ona o... Ae o mea la na, sa sao i aso la? I. A ua le toe sao i aso nei? Malie lava. I. Aua e na ona fai lava o le faamasinoga. Ia, faamasino loa talanoa loa i mea ia soloia uma mai lava aofia ai ma, ma, ma le le i lesitalaina le suafa. E i ai se matai na au, na au taofia lana suafa matai, ia na soloia la ia lea. Ia ma, mafetaui loa nei i Ausetalia ae talanoa mai ia te au po o le a mea ua ou soloia ai lana matai. Na ou fai atu la ia leaga o le Tulafono, lea na tatou faamasino. Ae fai mai, a ua alu au tupe. Toleafoa, o le a la lou mafaufau, ua alu lau tupe, ua alu lou malosi i faiga matai. Ia, pau la le mea na ou faia, ia, leai se mea o i ai. Pau lava le mea na faailoa atu pea ia te oe, ia na ano lea o si matai ou te le pisa lava i ai. Ioe. Ia, ona o lou agaga foi nale, ia, ua o i aso uma o uso i aso vale. Ia, e tele lava matai ia e taofia i nei, e leai lava ma se tafai atu i ai. Aisea? Ua o i aso uma ae uso i aso vale, taatia ia le Tulafono. O le mea sili lava la ua i le lisi o le taofia. Ioe, ia, o le agaga ua tatou talanoa, ia, e talanoa i luga o le alofa. Faafefea la le mea lea na lagi mai lava le faiga palota le 21, fai mai le FAST e omai loa i totonu palota atu loa matou i fafo, a o lea ua sili atu ma le 2 ma tupu tausaga e le i toe onoono mai lena mea. O le a se saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga? Tau faasee ea lenei mea, po o le mea e fuafua foi e mai e sue atu se latou seleni mo le isi faiga palota? E le o se tau faasee. La ua tau le mea na manao i ai. I. Folafola le mea la e fia manao i ai latou ia, ma le iloa e leai lava ma se Tulafono e suia. I. E le o se tau faasese, e le o se tau faasee la le mea lena. O le igoa sao lava o le upu, o le tau faavalea. I. Kau mai ka a. Lea foi ua matou faalogo foi lava, aua nai mea ia, e manaia lava le faasoa atu mea ia matou te talatalanoa ai foi i inei. O faapea e tulai mai loa le FAST o atu loa tutuli ese Saina. A lea matou te vaai atu ua faatupulaia le Saina. E i ai ni Saina ua tutuli i ina ia outou i. Mo mea o manatua foi, tele lava tagata e feitai Saina. A. I. Aemaise lava latou e faatupua le le a foi le manatu foi lele, lea ua omai Saina ave tupe a Samoa. I. Ae le o tilotilo i le isi tulaga, o lea ua manuia Samoa, aemaise a tatou nei e le tele se tupe. Ua avea le omai o Saina, ua maua gofie ai i se tau pito taugofie oloa sa maua gata. Malie lava. I tau taugata, pe ana faapea na o tatou tagata ia e faagaoioia ia pisinisi. I. Lea la, e tau solomua ai foi latou fai pisinisi, e faatupu le loto leaga i tatou tagata. I. Ia, e faigofie la ona loto leaga tagata, e aunoa ma le mafaufau i le sese o tuuaiga ia e fai. I. Aemaise lava le tuuaiga sese, ua ave uma e Saina fanua o Samoa. Ae la e sau i le nuu e leai lava ma se fanua o le latou nuu. Ua avea e Saina. A ua mulimuli pogisa ai lava. I. Ua mulimuli ai a pogisa. Ia lea la ua tulai mai i le taimi lenei. Ia, o le a la le mea lea ua... I. O le a le mea lea ua tupu i Saina? E ese lava le saunoaga a Fiame, pe lapatai ai Saina i a latou faiga faavae. A o la e alu Laauli ia vivii Saina. Aua la e maua mai ai ana seleni. I. O le taimi lenei, o polokiki ia e fai nei, o polokiki foi lele suatupe. I. O le tupe lava le ia le fua taualuga. I. Faafefea le mea lea, le foi matou te faalogologo atu o lea ua ave e le Malo ia ia seleni pe tai 10,000 ea, ave i finale fautasi ia e omai mo le tuuga lea ma foi le tatou sisigafua. Na tupu se mea faapena tou vaitaimi? O campaign uma mea nga. Oi sole. O campaign uma mea nga e fai. I. E tusa o lea ua alu lau campaign mo le isi faiga palota. Malie lava. I. O mea la ia e fai e le vaega, e le taua atinae, ae taua faiga campaign. Ia, lea la ua ta see mai i ua te iloa le isi mea lea na ou te faamalulu atu ai, ua ou fesili faatolu atu i le mea lea. Ona o lou inkalesi tele i le vision lea na e faamatalaina o lau Afioga i le Taitai Sili, le uafu lea pe ana faapea, a lea la a faapea tou te tulai mai tou te omai toe faaauau pea le le a foi le vision lena po o le faaaliga lena tulai mai ai mo le faamama avega i le tatou atunuu i galuega, tele le mau mea. E mafai lava ona, aua o la e nofo nei ma fika i le faamafaufau a o faafofoga le mamalu o le atunuu, o le matuai siti lava o siti Samoa pe a sau mai o i Vaitele le uafu lea, ae koneki mai loa i ia tatou le taulaga i le tatou maketi. E mafai ona e toe faapula laitiiti mai lava, o ka ita ia la ua toa inkalesi lava lau Afioga i le Taitai Sili. O le o le auau o le faapogai sa aumai i inisinia i le tausaga e 1972. I I le suesuega tele lava na fai e inisinia, na maua ai lea, e oo lava i le faavavau e le mafai ona tea ia le uafu lea i Matautu ma faafitauli o le malosi o le au. I E 6 masina o le tausaga e malosi ai tele le au. O le ala foi la lena e alofia ai e vaa le afea o Matautu. I Alofia ai ona e leaga ai vaa. I Vave leaga ai foi ma uafu aua o taimi e taula ai, ae tui lava e le au ia le uafu. Autafa, o le ala lena sa tele ina talau mai pau tetele ma faatautau i autafa o le uafu. I E puipui ai le uafu. E le gata la i le malosi o le au, a o le vaiki o le mea e liliu ai vaa, ma taula ai vaa. I Ae e le tapulaa le tele o i Vaiusu ma Vaitele. I A oo lava ina tupu atili le moomia o le faatele o le uafu e agai atu i sisifo i Faleula ona o i e fai si lokoloko o le o le aloalo. A I le ala la lena lea e taua ai tele i Vaiusu. E le mafai lava ona taofia. E manatua foi o eleele uma nei o eleele o le Malo. I O lafoga foi la a le sui usufono fai mai e sa, e leai lava ma sina na feau i ai i mea na. I O eleele uma a le Malo e aofia ai le sami, e tau i le matafaga i le mea e gapa mai ai le a foi le sua oo o le tai. Eleele uma lava na a le Malo. I Le ala foi la lena e kapo atu ai e le Malo le lau o i o ongeonge. Leaga e ongeonge a le Malo. I Le ala foi lena e kapo atu ai e le Malo le tanu o se gataifale. I E leaga e amata mai lava i le mea e oo i ai le tai o'oo'o. O eleele uma lava na o le Malo. I Afai la e te manao e tanu gataifale, e aumai lau pemita. Ma e tusi lelei ai lava lou igoa o le mea a oe. I Le ala la lena i le tele o le tau faavalea lea e fai i Sasina. I La ua fai i luga o le fanua tanu, o le fanua tanu, o le fanua tanu o Laauli. I La la e a foi faavalea e le faipule le itumalo atoa. Malie lava. O lana ia mea la e lona uiga, e ao foi e ia le lisi. I Ia, o le faamalamalamaga lena. I Ae o le matua maoae o le atinae o Samoa pe a faatino loa le mea lea, le uafu. Ma o le mea tonu lava lena lea foi ua na malepe ai ma le oi na lea na tuia ai ma le vaa tele o le Forum Samoa. A I lea na toso atu ai e le au faatietie i luga o le aau. E le faapea la o ni mea taumate ia o mea ua vaaia. I O lea foi la ou te tautala atu i fuafuaga mamao ua uma ona faataoto. Ia, o le tali atu, e le mafai ona le faia i. Le mafai lava ona le fai. E fai lava le uafu. Leaga e sese le mea la e tu ai le uafu. Malie lava. E mafai lava ona aumai se tatou vaalele, mai se tatou vaalele a le Malo lea i le taimi lenei. E mafai foi ona aumai le tatou vaalele. E mafai. A matou toe atu i totonu, matou toe o toe aumai vaalele. Le ala foi la lena, lea e avatu ai pea le matou fautuaga, o e aumai se vaalele. E le faapea o le a sesee sesee le mea na fai, ona nofonofo lea, a o lea e safa le atunuu. O e aumai se vaalele. Malo. Ae i ai loga. E o atu loa i lea kamupani lisi vaalele, lea kamupani, ua iloa uma e le kamupani lisi vaalele o le lalolagi ia le le faatuatuaina o le Malo o lo o i ai nei e auala i mea o feagaiga ua latou talepea. Lona uiga la, e gaoioi faatatau foi la i ai kamupani lisi. Seiloga foi la e toe foi atu le HRPP, ia o le leaga ua taoto ia faamaoniga o le anoano o mau feagaiga gaosi e le i see ese lava le HRPP mai le aloaia o feagaiga gaosi i le aumaiga o vaalele. Malo. Ia, e le agaga fiafia ma le agaga faafetai lau Afioga i le Taitai Sili, e foi le viiga i le Atua, maua le tatou mafutaga, ua faafofoga foi le tapuaiga a le mamalu o le atunuu i lau Afioga i lenei taeao. Talitonu ua faafiafiaina foi nai fesili na na tapenaina e le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, e le uma faiaso o le Alii. Ia, a i ai lava se isi mea e te fia saunoa ai, o la e tele lava lau taimi, ou te le faigaluega i lenei aso, o lea ou te malolo. Ia, ae a leai, ia, faauma mai ia lau Afioga le tatou mafutaga i le faafofoga a le mamalu o le atunuu. O le e faaiu lava au tautalaga i le mea lenei. Ia. Maumau e le tatou atunuu. Alofa e. Maumau e le tatou atunuu i le matagofie o ona siosiomaga. Malie. Ma le tuputupu ae o lona tamaoaiga. Ma ua tatou alu, ua tatou milikino faatasi ma atunuu tetele i le faiga o tonu o Malo, faava-o-Malo. Malie lava. O le naunautaiga e mo le atunuu ina ia silafia mea ia. O le faanaunautaiga ia kafa se finagalo o le Malo o lo o i ai nei. Ia toe faatumau le aloaia o le Malo o Samoa. Malie lava. Ma o ese ia ma ia faiga faavae o le faimea faapito ma le tauimasui ma le manao lasi. A ia fai le Malo ia tutusa tagata uma. Moi lelei. Tutusa uma ia o le ave fesoasoani i nuu. Malie lava. Ma ia o lelei e faitau le Tusi Paia. Malie Ia mulimulitui ia aoaoga e Tusi Paia. Tai E le o lava. ia i matou foi se agaga tauimasui. Moi lelei. O le mea ua tupu, ua tupu. Moi lelei. E le toe agai la i tua se matou manatu, na o le agai lava i luma. A le agai lava i luma ina i toe maua e tatou le mitamitaga sa i ai. Moi Tatou lelei. vaalele e faigofie ona feleleai. Ma le tapatapa mai o Malo i fafo i se finagalo o Samoa, ua tatou i ai tai tetele. Malie lava. tatou aloalo ese mai ia mea o le faimea faapito ma le pulepule tutū, aemaise o le fai ma se tau i ai. Malie lava. Se i faavae ia i le amiotonu filifiliga o tagata e totofi e galue mo le Malo, faavae i luga o tomai. Malie lava. Ma le faamaoni. E, o le matou faanaunautaiga lena. E, e le mafai lava o le matou nofonofo. Moe lelei. A o le matou faafetai tele o outou foi o lagolago mai. Tai lava. Ua maua ai foi le matou loto tele e fesiligia mataupu ia i luma o le Faamasinoga o le Amiotonu. Malie lava. E le Faamasino Sili, Faamasino Sili ma uso a Faamasino. Ia outou loto tele foi i latou. Moe lelei. Ma fai outou faaiuga, aveese ia le manatu i le tau faamalie o nisi itu. Moe lelei. Ae o le fai sao o tatou faaiuga, e mama ai foi le avega i outou finagalo. Malie lava. O le uiga o lea mea, e aveese ai ma le popole. Moe lelei. Ona e le mafai lava ona matou nofonofo. Ae matou vaai atu e faaletonu le iuga muamua, e matou toe avea foi i apili. Malie lava. Leaga o upu o latou nei, a o matou taeao. Malie lava. Aua la le agaga, ia toe faatoafilemu le atunuu, faafealofani. Malie lava. Ese ia uiga faapolokiki. Ua polokikia ai faaiuga taua. Ma soia ia le aafia ma le alai atu i pulega mamalu a alii ma faipule. Malie lava. Tuu pea ia i latou la i ai le tofa mamao ma le faautaga oo e fai ai a latou faaiuga. Malie. Ia, o le matou soso atu lea, faamalo foi i le aufaigaluega paia a le Atua. Tai. Latou foi taumafai mai. Ia, ae manatua foi. I. O le isi lava lea faamamafa a le tatou Alii. I. Ia agalelei i ana ositaulaga. Moe lelei. Leaga o latou na faauuina e le Atua. Ua aoaoina foi ma tuu i ai le Agaga Paia le malamalama e faamatalaina ai le talalelei. Malie lava. A o latou foi o isi tagata. Moe lelei. E lalaka foi i ai le tiapolo e faaosooso. Moe lelei. Malie lava. Tatalo foi mo latou. Ia, o le finagalo lena o le tatou Alii. Moe lelei. Ia tatou amanaia le galuega o lo o fai ana auauna. Malie. Ma agalelei i ai. O le a foi ni o latou faaletonu, o taatia le mea lena. Moe lelei. O Iesu e faia le taui. Malie lava. E le o ia i tatou taui. Ae ia tatou agalelei ia i latou e foi taimi e sasi ai. Moe lelei. Ae ia i tatou le loto faamagalo. Tai lava. E le fesili e aumai pea. Pe ua ou faamagaloa ia le taitai foi o le matou ekalesia. Ua leva ona ma faamagalo na mea. Malie la. Malie la, faafetai lava. Ona o lenei, o lea foi aumai i totonu Afioga a le Alii, aua ne i po le aso o e ita pea. Malie. Lava. O le taimi e tupu ai se faaletonu, faamagalo lava i le taimi lena. Faafetai lava. E mama foi i le loto. Moi lelei. E faapena foi la i tatou uso, e tatou te talanoa ma molimoli lagona, a ia tatou faamagalo foi ma aua le faifili. Malie. I o tatou uso, ia pau a latou foi talitonuga. Moi lelei. E ala foi ona le maua se matou feiloaiga ma Fiame ma, ia, ona o le tutuli a maua. Moi lelei. Tutuli a maua. E manu matou te talie matou feakisi i taeao uma. E fono ai le Palemene. Ma o se mea fiafia i le taitai o le Itu Agai o au lea, ona ou kisi i alafau o se tamaitai. Sa nofo i ai i tausaga e tele. E leai la se loko eleelea ia te au. Malie lava. Pau lava le mea o le avanoa foi lele e feiloai ai ma talatalanoa. Ae talosia ia e manuia le a foi le faamasinoga. Ia ona matou toe foi lea i le Palemene. Ia matou talanoa ma talie. Aua le faauu, e sa le mea lena o le faauu. O le isi i le isi, sa le ita. Ia, ae manuia tele lenei aso. Tai lava. Ia, soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Manuia foi lenei aso. Tai lava. 15 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili i lenei taeao. Tele foi, tele foi ia mea manaia foi ua maua mai lenei taeao, ia ona o le tatou polokalame, ia ma tele foi le malamalama, ia aemaise foi le faasaosaoina o milomiloga foi o upu. Ia, aemaise lava latou ia e fiafia e fai tala sese i se toeaina i le Afioga i le Taitai Sili. Ia, Moi lelei. O ia outou e, ma toe fifi atu lava ia outou, ia tou, le a foi le igoa o le mea? Ia tou toia o tou fala. Ioe. Ai, a ia se isi ke ua maua atu e se isi, o la e fao mai ni toia o ni fala. Se i tulou le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ae Mike, ia aumai se pese lena e momoli atu ai alofaaga mo le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le faletua ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, le fetalaiga ia Lauofo, ia aemaise foi le Ofisa o le o Petesa lea ou te vaai atu i ai, lea e tuu mai ai le atanoa ia i latou uma o lo o galulue i lenei taimi. Ua faaʻopo a ni aso ua aʻo aso folau hoʻi e le tuʻu ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. sau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasa'i le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu alofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sata ua le tuugamau o lou alofa a o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Hei tapiti se i pati ma po i le faaeaea le Atua o Malo e ala i le faaaogaina o lana aposetolo. Ua outou faia lava mea silisili ina i viia ai lo tatou Alii e ala i le soifua ofoina atu ma lele faafiti. Le Atua o ai ea le tagata agasala ua mafua ai ona tumau pea lou alofa mo Samoa ua faafetai. Aua ua le gata i le sata ma le tuugamau o lou alofa a o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Iesu alofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sata ma le tuugamau o lou alofa a o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Malo le mafuta mai o le mamalu o le atunuu ina ua 20 minute ua tea ai le itula e 8 i lenei taeao i le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, ia malo le saasaa. Ia aemaise foi le uso ia Faalua Keaula, ia malo lava le saasaa mai i le tatou polokalame. Ia manaia foi le aemaise foi le uso ia Trish le mafuta mai Angela Masoe pea foi ia Lucia Aumoegalogo, ia viia le Atua, faafetai, pea foi Vaiauma, ia sau Faleaupu, ia faafetai tele lava sau mafuta mai i tatou polokalame i lenei foi itula o le taeao, aemaise foi ia Felise Ioane lea ua mafuta mai foi i lenei taeao, ma momoli mai le faafetai i le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa. Ia, ese lava foi le manaia o le faalogologo i se taitai ae tele sona tomai Toleafoa. Manaia le faasoa mai foi o lagona, ia aemaise foi o le talitali mai o tatou fesili pei foi ona fesiligia ai, ia aemaise lava Toleafoa vaa ia e lua lea ua ou te matua ofo i lea mea Toleafoa. Ioe, e pei o le tulaga lena, o le taua foi lena lea Ainuu, aemaise lava si o tatou atunuu pele o Samoa, uo ma paaga Ainuu, o le taua ia te au le faatatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili, tatou talatalanoa i le mea e maua ai se mea aoga, a, Ioe. maua ai ia ma sao foi le tapuaiga a tama ma tina. Ma e tatou te, fai foi a saunoa foi le Afioga i le Taitai Sili e alofa lava ia Fiame, a, foi na le i ai, o uiga ia o polokiki, ae pei ua aveseina e le tiapolo ma le aufaisalau, pei lea pei ua le manaia ai le manaia. Ia lea foi po o le a foi faafofoga le pe a faatatalanoa le Tamaitai Palemia, ia a o lenei lava o le tatou polokalame ua faatatalanoa le Afioga i le Taitai Sili. Lea la tatou faafofoga i le so se fesili lava e tuu atu, mea lea e i ai nuu mo mea o le taitai lava tapena, Ioe. Taitai ua tapenaina e le Atua ma faauuina e le Atua i le tofiga tau taitai. E leai se mea e poloka ai le fesili atu. E tatou te fesili i mea ia ua tutupu mai nei, pe le foi le tatou fesili i le susuga ia Ale, Ale, a Levena. I lea foi la tatou vaavaai ai nei, ia, o lea ua tali mai le Afioga i le Taitai Sili. Pei i lau lava faauigaga atu foi lea mo le se taimi faavavevave, pei o Ale pei ua toe fia foi i le HRPP. Pei e foliga mai e, ua na misia, pei e finale ua na misia le HRPP, pei a le tautala i le HRPP, pei e finale e i ai le lagona foi lea, aua o mea nei e aumai ai i tua e nofo oe ma fika, I lau la tilotilo i le tama, ua pei ua toe fia foi i le HRPP, ona fasafasa ai la ia lea i tulaga ia. A o le mea lilo la i totonu, maimau pe ana faapea matou te le o ese, Ia, o lea ua tigaina ai foi, e moni lava e maua tupe i totogi la e totogi ai, a o le silafaga a le Atua e le tatau, E leai se tagata e la e ua latou solia le Tulafono, ia a la e maua seleni. Lona uiga la lea e faatalitali le Faamasinoga. O tatou vaai ai foi i Samoa i tulaga o le tatou Faamasinoga, e tolotolo lava, a, e pei ona faamatala e le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, e leai lava se mea e le faamatala e Tuilaepa e te le faalogo atu e make sense lava i le faalogo. A, o lea la ua tau leo mai le vaega lea e faamatala, leaga foi o lea ua malamalama tatou, o le toatele o tagata sa le iloa polokiki ia NU. A, Malie la. Ua avea foi lenei tulai mai o le Vaega Faaupufai o le FAST, ua amata ai ona malamalama tagata i mea nei o le polokiki. Lea foi e i ai le afioga i le Professor ia Afualo e faamalamalamaina, ua aoga tele ia i le taitai ia e lua, a, le afioga i le Professor ia Afualo i lona taimi i le Aso Toonai i le faamalamalamaina o mea nei o le polokiki. A lea foi ua tulai mai Tuilaepa e tali uma fesili ia e le salalau solo. O le mea la e sili ona taua, o le foi o le viiga i le Atua. Na oo foi le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili i le mamalu o le aufaigaluega totofi a le Atua, a, e ese le ava o Tuilaepa i le aufaigaluega a le Atua. O lea la na i ai, o leaga o faifeau ua uma ona faauuina. I le ala foi lena e a oo foi i le taimi e fai foi le tatou malu taeao ainuu, e ese lava le taimi o le polokalame, ese lava le taimi o le Alii. A, a oo mai loa le taimi o le Alii, e leai lava se isi e sili atu i se isi, e tutusa uma. A, po o ai lava oe, po o le faifeau, po o le loia, po o ai lava, e oo loa i le taimi o le Alii, e tutusa uma tatou. Pei ona fai tatou e le Atua e lua lima lua vae, tasi le ulu lua mata, tasi le isu, lua taliga, e tutusa uma tatou. Lua loto. O le loto lelei ma le loto leaga. Leai, ou te faaleagaga le tau faamalamalamaina o le o lea la ou te fai atu nei nu, a, o le agaga lena, a, a tatou oo loa i luga e tau o tatou o la tatou talatalanoa, leaga na fai mai Iesu, a, so se mea e tautau ai lou igoa, pe toatasi pe toalua, a, o te auai faatasi. Lona uiga la, ua saofaga ai le tatou faasoa. Faasoa e tilotilo atu e tutusa uma tatou i le vaai o le, pe a tatou talatalanoa loa i mataupu ia, pei foi la o le mea lea na tatou talatalanoa nei i le taeao, i le tele foi o nai faifeau la ua lagolagoina le soli faavae, soli tulafono, ae le o malamalama. Lea la faatoa malamalama nei, a, e le faauigaga lea e faamalamalama atu nei, pei ona tusi mai Paulo i lenei taeao ia tatou, le aposetolo Paulo, le tulaga lena e i ai le sumalia o upu, a, ia ua faatuatua ai tagata ia Laauli ma le FAST, a ua tiai le Atua. Ia faatuatua i le Atua. Lea la na aumai loa e Laauli le upu lea faatuatua i le Atua sa maua tasi. Lea la ua atu ai tagata faatuatua ia Laauli ma le FAST, ae tiai le Atua. Ua faaaoga le suafa o le Atua e pasese ai. Le ala foi lena ua tele ina lagolago e tagata le pati lea, ona o le agaga foi lena o le fia tautua o tagata i le Atua faapea, na o le Atua matou te faatuatua ai. Ae peitai ane, ua faaaoga le vaega lea, lea fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, e sa. A la e fai lava, aisea? Leaga pau lea o le mea e mafua ai ona mailei atu tagata. Lea la ua malamalama tagata, ua malamalama foi faifeau NU, o le taua lena. A, le isi la tatou faiga palota o lo o tulai mai, ua malamalama le atunuu, a, e sili ona toe sui se latou igoa. Ioe, aua a toe mai le igoa lea e tasi, ua matua malamalama lelei le atunuu, o le faatuatua i le tagata ma le faatuatua i le Atua moni. Ia pei o le agaga lena ina ua fiafia i le faatatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, tapenaina le tatou fesili. Ia o le a tapena foi nisi o tatou fesili mo le Aso Sa pe a oo atu ai le toe soifua ma le tatou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tatou faafofoga mai i si o tatou tofi i Samoa, faafetai tele lava, malo le onosai. O lau credit na e alu i lou faalogologo mai i le Afioga ia Doctor Tuilaepa aemaise foi le tatou polokalame, la e alu i le agaga o le Alii. Aua ne i o tatou malolo. Le taimi lava e te malolo ai, taimi lena e sau ai pepelo o tagata nei. E oo atu faamatalaga i lau tusitala ia Ainuu, aemaise lava ia le tusitala lea e, lea e suafa ia Savea, a. O le tusitala lea mo le malamalama nai a tatou ia i Samoa, lea i luga o le upega tafailagi, e toeitiiti o tuu atu loa lana aka, la e tusi lelei i luga o le nusipepa i Niu Sila o le Herald, ia le, le tulaga matautia na fai e lenei tusitala. O le tusitala lea, e ita tele ia Toleafoa ae leai se mafuaaga. Ioe. O le isi mea e ita ai tele le tusitala ia Toleafoa, ona o le tautala a Toleafoa ma faasoa atu i le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. I le mea lea e te iloa ai, e matua leai, leai, leai ma se mafaufau ola o lea tusitala e suafa ia Savea. E mafua mai ua faapogisaina ona o lona solitulafono i le gaoi, i lona solitulafonoina lona aumaia o ni suafa o nai tamaiti ua maliliu ae fai ai passport o nisi tagata. Talofa e i nai aiga e ono nei fanau. Talofa e i nai aiga. Ta te ofo, ta te ofo i lenei tagata e suafa ia Savea. Savea i lona faia o lenei mea i tagata. Ua maliliu. Ua maliliu. Afai o la e fefeoai mai agaga o tagata nei, a, a, lona uiga la e fefe, lea e fefeoai ma agaga nei, a. Lona uiga o la e faavalea agaga nei ia Savea, a. O lana mea lea e fai i le taimi nei, pau lava lena o lana mea lea e fai i le taimi nei, o le faaleaga o Toleafoa. Ae mo lou silafia Savea, e leai ma se ioka, se mea se tasi i foliga o Toleafoa ma le tino o Toleafoa ma le mafaufau o Toleafoa o afaina. Na pau lava le mea o te, te, o te iloa e ita ia, ua tele ina e faamaasiasi e oe ia le tou aiga. Ma si ou aiga. Ioe, talofa e. Tatou uma lava o lo o tapuaina e tatou aiga i galuega o lo o tatou faia i le faasalalau. Ae paga lea, malo lava le, le, le tiapolo, ae la e te iloa lelei, o oe ua faamaonia. O le a ita nei la i lau talatalanoa i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ae la e leai ma se mea o faamaonia o finale ua Solia Tuilaepa se solia Tuilaepa. E leai lava ma se mea. Ua faafia foi na liu, na lui mai e Tuilaepa, e oo foi i passport ia na tatou talanoa ai, lea na ou fesili lava i le Afioga i le Taitai Sili, a lea na faamatala mai, taumafai e o e faalogologo lelei. A uma ona tou faalogologo, tou mai lea faamatala mai. A faapea la tou te iloa e i ai se mea, la e tele le fale faamasino. Alu e tou taumafai e pepelo pea ma pepelo pea le atunuu. Aua o video o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, e tumau lava i luga seia oo mai le faavavau. O le mea la lena lea e fai atu nei i le tusitala lea ia Savea, ia, liuliu le tofa. Ioe, afai o lea e totogi oe, e le lava tupe na e totogi ai oe, a, i le tulaga lea ua i ai nei oe i le taimi nei, e te feolai fua, ua e finito. O fea, e te feolai fua, ua e finito. Ua soloia le kusi. Ioe, the game is over. Ua uma le taaloga. Ua soloia le igoa. Ioe, e, e ese e, e, te, e te fiafia ma lou manatu lava oe ia, ioe, o tagata uma lava lea e matamata ma, ma, ma fina ma, o tagata uma na e faasatoloina oe Savea. O le tulaga lena e i ai. O le mea lea ua e talanoa ai, ia lea ua manino le atunuu. E le i soli e Toleafoa se Tulafono o le a e te i ai ua ita ia Toleafoa. E le o soli, e le o faapuipui foi Toleafoa pe na gaoi. Na o oe lava ua e gaoi. Ioe, e le gata ua e gaoi, a o mea na e faia, o le matua matautia. Lea la na e fia alu ai, e te fia alu i le tofi. Leai ma se mea e te mafaia. Na le pau lava le mea lea e te mafaia, o lo o faaaoga oe le alaleo o le uso o Ponifasio e te tautala mai e faaleaga le HRPP. Pau lava lena lou mea lea e fai i aso uma. E leai lava se isi mea lelei e mafai ona e faia. Pau lava lena le mea lelei lea e te faia. Ioe, o lou alu e faaleaga. Manaia lou taleni. Ioe, sa manatu manaia lou taleni. A o lou lui ma oe, foai le Atua. Foai le Atua lou taleni o le Ia, a foai foi galue, galue kalai ae alu atu foi soloia mai ai le igoa e le au kalai e ese mea na alu fai. Ia, a matalia le mea lea Ainuu, lea la ua fai atu, foai loa le Atua. Afai la ua soloia le igoa ma le, ma le, ma le, ma le lisi o le Ekalesia lea na talai ai ona o amio valea, a. Amio le migao, a la na alu e talai le tala, a. Ioe. A avatu la, ioe, a E avatu. faapena foi lana soloia i luma o le Atua. Leai, fai le mea e mafai ai ona ofi e le Savea le mea lea e fai atu, a, mea lea Savea. Ioe, tautuana, foai le Atua ia lou taleni, lou faasalalau. E le lava na tupe e totogi ai oe e te faaleagaina le HRPP. Ia aemaise lea na saunoa le Afioga i le Taitai Sili, o nai ou, nai ou uso ma nai ou aiga, e ese le alolofa i le le afina le Vaega Faaupufai o le HRPP. A, ae paga lea, ua sili ia oe le tupe, mataulia foi le tupe lea na faalata i uta ia, a, a, nuu, na faalata i uta ia Iesu. A, faapena le mea lea, ioe, taumafai, afai na e alu i le galuega a le Atua, ioe, masalo e te le malamalama ia Toleafoa i totonu o le galuega a le Atua, masalo e te le malamalama foi ia Toleafoa i totonu o le Ekalesia. E, e, e matuai mamau lava tulaga vae a Toleafoa i totonu o le Ekalesia. E le i oo i ai lou silafia, leaga ou te le kaa, ou te le tafaovale, ou te le faamaumau taimi, ou te galue lava. E oo mai i le taimi lenei ou te le o faamaumau taimi. O le mea la lea Savea ua faafofoga mai, ia lou avatu le fautuaga mo oe le uso, manaia le taleni, e a la le mea e le tuu loa na tupe ae agai loa e talai, talai i le mea moni, talai i le Atua, vaai nai ou aiga e te lelei, ia ae paga lea, ua sili ia oe ia uo ma ou tupe, ua sili ia oe na mea. Mea la lea e fai atu, te le ita, ou te le ita, o au e faapena, ae pau lava le mea e i ai, manaia foi le tatou fetufaai, lea foi ua e faaleagaga au ma ia tulaga, ou te le ita. Aisea? O fainaga o finale o tagata o le Atua, ona ua e faaleagaga au ona ua ou talanoa ina ia Tuilaepa ma le HRPP ma le mamalu o le atunuu. Ia, faatea ngā mea i lau susuga, ia, tuli i luma se ai, ioe, toe mafaufau, e aoga foi fautuaga e avatu, e faamalulua foi i taimi sa talanoa atu foi i nisi foi mea, ia, faiga lena, lea foi ua e faalaga au ua faamalamalama foi i le atunuu. Mea ia ou te faamalamalama e le ni mea pepelo, o mea moni ma le faamaoni. Ae iloa la e sese mea ia mai le fagalemalie, la e tatia le Tulafono e ave tala ia Toleafoa. Ae o le tele foi o mea fina la foi ou te mafaufau foi i ai, a o lea ou te mafaufau, tao i le Alii. Ia, pei o le tali atu lena. Tao i le Alii. Ia, tatou o faatasi, tatou faatalatalanoa. Aua tou te lelei loa, faatoa mafai loa e Toleafoa ona tautala atu i le Tamaitai Palemia. O le tele lava o le tou faia o ia mea, o le tele foi lena o le mamao o Toleafoa ma le tatou Malo. O le mea la lena ia tatou o fea? Lea ou te talatalanoa i le Afioga i le Taitai Sili, tou vaai i le talanoa a le Taitai Sili, e ese le faaaloalo i le tatou Palemia. O le ala foi lena e le mafai, le mafai ona o faia se mea ese mai le taimi lenei, seiloga lava ua sao mai outou. A le sao mai outou, ia tatou o pio lava e faapea. O le isi la faasalalau lea i finale nuu, a, le isi faasalalau lea. Ua tele foi na faasalalau. Ioe, ia o lea la e fai mai, ia o lau, lau tala e fai atu i lau, lau susuga Tuilaepa faafetai, taumafai lou polokalame. Ia e tatou o faatagata matutua, taumafai lou polokalame. Aua te, aua e manatu foi i tulaga faapolokiki, ia Samoa la e fai le polokiki. Fai lou polokalame e lelei, ou te fiafia e faalogologo i lou polokalame, ou te sau au faalogologo ai lava. Talu ai lava ina ua ou tautala ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le HRPP, ua e ita ai lava ia te au. Ia lea la ua fai atu foi i lenei itula, fai faalelei lou polokalame, ia maua se viiga o le Atua. Ia, e faapena, o le tali atu lena. A o le isi la fai polokalame lea e te le fia taua le suafa, ia malie lou finagalo ta te o pea i le faamasinoga ou te le o avea Savea ma Tuilaepa i o, ia, leaga matou uma mai le fale o Vaimauga. Ia, a o le faasalalauga lea, lea, a, ua saga ese lava lana mataupu, ia, onosai mai pea. E oo atu lava i se taimi ia, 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 ia te oe, ia, toaga e tatalo, ia mafai ona toe suia le, ia le tulaga ua i ai tatou. A o le taimi nei, ia, ia, o lea ou te tiatia maea tapenaga mo lau susuga. Ia, po o le tali atu lena Ainuu i lau faasalalau ia toatolu. Malo, Toleafoa le onosai. Ia, ua maimau fua lou fofoga i te tali i ai mo mea o, o mea ola mea e le ni tamalii. Se Ainuu. Ioe. Aua ana faatamalii, Ia semanu e saunoa faatamalii i le mamalu o le atunuu. Ia o le faalavelave, ia na o le pepelo lava lea e fafaga ai le mamalu o le atunuu. Sao ai lau saunoaga, ia ua te i ua ita mai fua. Ia manaia lava le faaaoga o upu o le Tusi Paia na e aua le ita fua le isi i le isi vaega. A. Ioe. Le isi foi se toatele ia Toleafoa, toatele ia o tagata e feita mai fua i taua polokalame ma taua po o le a lava a le mea ua fai. Ae ui i lea, ia toaga pea oe ita. Afai e te le maua lava e oe ia se loto fiafia polokalame nei, ia ita pea oe. Tau ane i afaina se isi i lau ita. Ia ae ita fuafua foi lele i faalogologo lelei i le Afioga Paia a le Atua ma maua ai ou manatu. Le isi mea lea Ainuu, te iloa atu toatele lava o tagata finale, a i ai foi se tasi o Ainuu ou te le ma e tau i luma o le polokalame, e i ai foi se tasi o faifeau, ua fai foi se lafoga i tulaga matautia lava ia te au. Ia, ae sa ou manatu ita ia, e leai, e ese lava lau mafaufau, ioe, o i ai foi ia, ia, nai ou foi uso kerisiano, ia o tagata o le matou galuega finale a Ainuu, ia o le matou galuega faalelotu, a, ia ua ua fai solo faamatalaga e uiga ia te au. Ia, ae, ae a matou fetoai nei ma matou mafuta, o le matua lelei o tagata, a, mea la lena e le te ve atu, ia, a ufai ua e faalogologo mai, ia, tautuana, tatalo. Pau lava lena o le mea o le tatou polokalame, e le mafai ona tuua le, le galuega a Toleafoa o lo o fai tama ma tina matutua. Tau foi ana mafai ona tou omai e fai le galuega lea e fai Toleafoa, ese manaia. Galuega a Toleafoa, faamalamalama nei le mamalu o le atunuu, aemaise nai tama ma tina e alafai mai fanuga malu o le taeao, fia maua sina talanoaga i se mea e faaalu ai le latou taimi ma le latou mafaufau aua le tapenaga o le latou taimi mulimuli. Ia, po o le tali atu lena ma le faaaloalo. Ainuu, faafetai, faafetai tele mo le avanoa e faamalamalama mai foi se manatu taua e ua manao e faamatala i luma o le mamalu o le atunuu. Malo, ia ou te talitonu Toleafoa o lena. E leai se mea e feita mai ai fua, ia outou faafogafoga la i tala ia ua aumai i Samoa. Ia a fia alu atu lava le vaa ia e alu atu i o e aunoa ma se faatagaina, ia e i ai se tagata ua ia faatagaina e alu atu, ae aunoa ma se faatanaga na aumai i le tatou Malo Samoa. Ia ana avatu ai lava ni pomu e pāpā uma lava leai se. Ia, na, o le mea la lena e mafua ai ona tautala le Maota Samoa, viiga o le Atua, faamalamalama ma tau atu i le mamalu o le atunuu mea moni ma le faamaoni la e tutupu mai Samoa i si o tatou atunuu. Ia ae pule oe po o le a lou filifiliga. E te fiafia pea oe e faalogologo i mea pepelo pe e te fiafia e faalogologo i polokalame a le Maota Samoa, viiga i le Atua o lo o tau mai ai mea tonu, mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu o Samoa. Leai se tagata e atoatoa i luma o le Atua. Ae aua tou te omai fua tou te feita mai i inei, ae ave sao agai i Samoa tou tou fautuaga. Ma tatou te le i misa foi faamolemole a. Ua ka faamolemole atu lava kou please. Ae ou te talitonu Toleafoa o le a tatou o i tatou tala fou, ia ona faamaea ai foi lea o tatou polokalame mo lenei taeao, Mike. E fiafia lava e faatalofa atu i lenei vaega o le taeao o i Talafou mai Samoa. Auina atu lea i le lagolago mai e Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Paula Banks ma Sina Leigh Burton i Christchurch i Niu Sila, Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia. Tala o le taeao. E manatu le loia a Tuilaepa ma Lealailepule Doctor King mai Niu Sila a o faagasolo le iloiloina o le mataupu o le faamalolo le tumau o i laua nei mai le Palemene e leai ni totogi mo le taimi atoa o le la faasalaga e solitulafono. Faaalia e le alii loia ia Rodney Harrison o le aiatatau o le sui faipule o le mauaina lea o lona totogi. E talitonu Tuilaepa ma Lealailepule e tasi lava se vaega laitiiti o le Tulafono Tumau na faaaoga e le Palemene e faavaea'i le faaiuga e taofi le totogiina atu o i laua o le taga'i lea i le faatonuga o le Tulafono Faavae. O le Tulafono o le Faatulagaina o Totogi 2003 o lo o faamatala auiliili ai ia le faiga o totogi o faipule a e le o faamatalaina mai pe a faapefea pe a faamalolo le tumau ia sea faipule. O le Vaega 3 o lea Tulafono, Vaega A, numera 15, o lo o manino mai ai, a faamaonia loa le filifilia o se faipule, e maua loa lona totogi seia maea foi ia le taimi o sea nofoaiga. O lo o faagasolo nei le iloiloina o lenei mataupu e le Afioga Simatiu Simativa Perese, a o le i aumaia ia sana faaiuga. E oo atu i le $3 miliona se seleni ua fuafua e le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo e tauala mai i le Pulega o Malae Vaalele o le a faaaluina e $3 miliona o le a faaaluina i le toe faaleleia o le malae vaalele i Fagalii. Ona toe amata loa lea ona faaaogaina mo le felauaiga o pasese ma uta i va o Amerika Samoa ma Samoa nei. O lea alavaa sa masani ona faaaoga mo le tele o tausaga peitai na taofia lea auaunaga i se manatu e le saogalemu lea malae vaalele ona o le ogaeleele o lo o tu ai Fagalii ua latalata tele i atumauga faasolosolo atu ai lava mai Vailele agai atu le tuasivi e tau lava i Aleipata. O i lea na fai ai loa le faaiuga e sii atoa galuega o le felauaiga o pasese ma uta agai i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Na faaalia muamua atu e nisi mai Amerika Samoa e asia soo mai Samoa nei, e manatu i latou e sili lava le agai mai i Fagalii nai lo Faleolo ona o le puupuu o le taimi ae taunuu i Apia i le malae vaalele i Fagalii ma le taugofie nai lo le $50 po o le $60 mo le taxi pe a leai ni ou aiga ma uo e agai atu e faatalie oe i Faleolo. O le tea laitiiti o le 1 le aoauli ananafi na taunuu mai ai le malae vaalele i Faleolo le tino maliu o lana Afioga Akiepikopo o Samoa Alapati Lui Matailiga lea na maliu i Niu Sila i le vaveao o le Aso Lua o le vaiaso na tea nei 25 o Aperila. Na faia se sauniga faale-Ekalesia puupuu i Faleolo taitaia e le pule o le Matagaluega i Lefaga Patele Lafaele Tevaga. Maea lea ona agai mai loa lea i le malumalu o Sagato Mikaele i le auvaa mo le Misa Sa i le 4 i le afiafi. Sa taitaia lea e le Sui Epikopo o le Vae Kaliatu i le auvaa le Afioga ia Patele Ponifasio. Maea lea na momoli loa lea i le falemaliu o Sefopau i Matootua. E amia nei e le Atua le Afioga i le Epikopo ua 70 tausaga o lona soifua. Fanau mai o ia i Sataua i Savaii i le aso 4 o Ianuari 1953 ma maliu ai nei i le aso 25 o Aperila 2023. O le tala faaiu o lenei taeao na avea ia le Afioga ia Semanu Douglas Naljan e faia ma sui o le Pulega a le Lakapi Samoa, le Komiti Faafoe, le Ofisa Sili ma le Taitaifono o le Lakapi Samoa e faafetaia tagatanuu lagolago uma a le Manu Samoa sa lagolagoina le televise ma le leitiofoni lea na saili ai se fesoasoani a le atunuu e faatupe ai le tapenaga o au lakapi a Samoa mo taamilosaga lea o le a alo atu i ai. O le seleni lea na maua mai i le sailiga tupe e ala mai i le leitio ma le TV foni o le Aso Toonai ua mavae na aoina ai se seleni e $284,000. Saunoa Seumanu e le o puaoa i le silasila a Samoa tapenaga a le Iuni ia maua se seleni mo tapenaga a le fanau. O le seleni foi pei ona saunoa e le na o le au taitoafitu ae mo le au foi a le au taitoafitu a le Manu Samoa. Faaopoopo Seumanu o lo o fuafua foi se isi sailiga seleni mo Amerika Samoa ma o lo o galulue vavalalata ai ma le Konesula o Samoa i Amerika Samoa, Susuga ia Brian Too i lea faamoemoe, a o faasauni foi tapenaga a le Manu Samoa mo le ipu o le lalolagi i le lakapi ia Setema ma Oketopa o le tausaga nei. O tala la mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai. Ia manuteleina fuafuaga le tatou atunuu mo lenei foi aso, feiloai a taeao, faasoifua ia. Malo, faafetai tele le mamalu o le atunuu i le mafuta mai i le tatou tala fou o lenei taeao. Ia, ua e faafofoga mai foi i mea la e tutupu i Samoa, ia e ala lea i le auaunaga a le Afioga i le Ataata Noa le Tiasa. Ae ou te talitonu Samoa, o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i luga o api o foliga, ae faapea foi le tatou YouTube, ia ona o le mafuta mai, tusitusi mai foi outou finagalo, ia e maua ai foi ni lagona o le polokalame nei, ia aemaise foi nai isi fesili, ia o lea lava sa taumafai e faaleo atu i le Afioga i le Taitai Sili, ae faafetai lava le lagolago mai, tai le mafuta mai, manuia foi fuafuaga o totoe o lenei aso, ia aemaise foi le tapuaiga a matua i maota ma laoa. Faafetai le tapuai mai ia te outou matua, aemaise o totonu o falefaigaluega o mafuta mai nisi, luga o le alatele, ia Lucky and Rina, ia manuia le miga o lou sa i luga o le alatele, ia aemaise o outou uma lava o lo o feoai i le alatele, ia tautai i le Atua ma ia au ma le Atua e manuia ai lenei aso i ona fuafuaga fai. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le taeao a taeao i le itula e 7, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ia afai foi ua sala se gagana i lenei taeao, sala i vala e pei o lea tala, ia ae faamoemoe i lau tofa faatupu e manuia ai le polokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua. Faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa Viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Mai aso mai, ia fina fina.